Hello everyone and welcome back to the session. So আমি যোৱাকালি কৈছিলোঁ যে এটো আমি কন্টিনিউ কৰিম. So কথা মতে কাম গতিকে আহক কৰোঁ. So বাকি প্ৰিপাৰেচন কেনেকুৱা চলি আছে? All good. So লাষ্টৰ এই সময়খিনি বহুত ক্ৰুচিয়েল হয় আৰু এই সময়খিনিত বিশেষকৈ ৰিভিজনটো বহুত বেছি ইম্পৰ্টেণ্ট. ৰিভাইজ আৰু MCQs প্ৰেক্টিছ ঠিক আছে এই দুটা বস্তু বহুত বেছি ইম্পৰ্টেণ্ট হৈ যায় টু ক্লিয়াৰ দিছ এক্সামিনেশ্যন কাৰণ পঢ়াটো আমি বহুত পঢ়িলোঁ কাৰণ এতিয়া আকৌ নতুনকৈ কিবা পঢ়ি পেলাই একো ডাঙৰ তীৰ মাৰিব নোৱাৰি মানে অ'কে হা ৰিভাইজ কৰি থাকা ৰিভিজন ইজ ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট তাৰ লগত যিমান পাৰি কুৱেশ্যনছ প্ৰেক্টিছ কৰি থাকা অ'কে কুৱেশ্যনছবিলাক প্ৰেক্টিছ কৰা মানে কুৱেশ্যন ফৰ্মেটত পঢ়িব পাৰিলে বেছি ভাল হয় ক্লিয়াৰ অ'কে লেটছ ষ্টাৰ্ট So with reference to Constitution of India, consider the following statement. The Constitution explicitly mentions the principle of separation of power. Judicial review is explicitly mentioned as a basic structure of Constitution. And the Supreme Court has derived the doctrine of basic structure through judicial interpretation. Okay, easy question. যদি বেসিক পলিটিখিনি জানো তেতিয়াহ'লে এইটো বহুত ইজি কুৱেশ্যন হৈ যায় isn't it কি হ'ব আনসাৰ কি সুধিছে কাৰেক্ট অপশ্যন সুধিছে প্ৰথম আমি এইটোও চাব লাগিব দেই এইটো বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট কিছুমানত কি সুধে ইয়াতে ইনকাৰেক্ট বুলি দিয়া থাকে আৰু আমি যিহেতু আমাৰ মাইণ্ডছেটটো কি হয় কাৰেক্টটোৱে সুধিছে কোনটো শুদ্ধ এইটোৱে সুধিছে গতিকে আমি একৰ্ডিংলি কাৰেক্টটোৱে মাৰি পেলাই থৈ গুচি আহোঁ পিছত ঘৰত আহি দেখা পাওঁ যে এইটোতো ইনকাৰেক্ট সুধিছিলে এণ্ড তেতিয়া আমাৰ মনটো বহুত বেয়া লাগি যায় নহয় জানো তো সেইবিলাক যাতে ভুল নকৰিবা চ' লেটছ চি দ্য কনষ্টিটিউশ্যন এক্সপ্লিচিটলি মানে কি একদম পুৰা ক্লিয়াৰ কাট লিখি থৈ দিছে এক্সপ্লিচিটলি মেনশ্যনছ দ্য প্ৰিন্সিপাল অফ ছেপাৰেশ্যন অফ পাৱাৰ এক্সপ্লিচিটলি মেনশ্যন কৰিছে ছেপাৰেশ্যন অফ পাৱাৰ বোলা প্ৰিন্সিপালটো ৰাইট অ'কে চ' আমাৰ ইয়াতে এক্সপ্লিচিটলি ক'তো মেনশ্যন নাই ছেপাৰেশ্যন অফ পাৱাৰ চ' ফাৰ্ষ্ট ষ্টেটমেণ্টটো ৰং হয় নেক্সট ইজ জুডিচিয়েল ৰিভিউ ইজ এক্সপ্লিচিটলি মেনশ্যনড এজ বেচিক ষ্ট্ৰাকচাৰ অফ দ্য কনষ্টিটিউশ্যন তো জুডিচিয়েল ৰিভিউ যোনটো এটা কনষ্টিটিউশ্যনত থকা বুলি কৈছে কুৱেশ্যনটোত আৰু এইটোও কৈছে যে এক্সপ্লিচিটলি মেনশ্যনড আছে এজ এ বেচিক ষ্ট্ৰাকচাৰ অফ দ্য কনষ্টিটিউশ্যন গুড আফটাৰনুন এভৰিৱান নাও হোৱাট ইজ দিছ A means 3 okay let's see the Supreme Court has derived the doctrine of basic structure through judicial interpretation yes so third statement is correct basic structure doctrine to kono constitution or nai it is basically a judicial interpretation ঠিক আছে এটো এটা কি হয় judicial interpretation so correct answer is A okay next question consider the following regarding money bill কিহৰ ওপৰত এতিয়া খুদিছে money bill-ৰ ওপৰত কুৱেশ্যনটো আছে so money bill 110 article 110 ত money bill mention আছে right so এইটো question কি খুদিছে a money bill can contain only provisions mentioned under article 1110 okay let's see the speaker's certification of money bill is subject to judicial review okay Rajya Sabha can neither reject nor amend a money bill okay and the options are 1 only 1 and 3 2 and 3 1 2 3 okay let's see so money bill contain only provisions mentioned in article 1110 so it is already kolwe correct So yes, that is correct.
যেটো কারেক্ট স্টেটমেন্ট হয় আর্টিকেল 110 ত যোনকেইটা মেনশনড আছে সেইকেইটাহে মানি বিলত পৰিব The speaker certification of money bill is subject to judicial review. No, it is not subject to judicial review. Then Rajya Sabha can neither reject nor amend a money bill. Reject to koribo nware aru amend to koribo nwari. Yes, correct. Neither Rajya Sabha reject kori dibo pare ki isko pharke phek do. Right? So, yes. Then neither amend koribo pari money bill. ঠিক আছে? তো Rajya Sabha কি koribo pare? খুব বেশি recommendation dibo pare. This is at max. Clear? Okay, so 2D. তো স্পিকার সার্টিফিকেশন তো হয় নাকি জুডিশিয়াল রিভিউ আন্ডার পড়ে জানো হোয়াট সে কি কোয়া স্পিকার সার্টিফিকেশন তো জুডিশিয়াল রিভিউত পড়ে না আই এম আস্কিং ইউ পিপল স্পিকাৰ ডিচিজন ইজ ফাইনেল আৰু সেইটো জুডিচিয়েল ৰিভিউত আহে জানো কোৱেশ্যনটো সেইটো সুধি আছে 1 and 3 তো কাৰেক্ট হয় নো ডাউট হোৱাট এবাউট বি কেছটো জুডিচিয়েল ৰিভিউটোহে আছে বাট ইয়াতে স্পেচিফিকেলি কোৱা আছে যে মানি বিল যেতিয়া ইন্ট্ৰডিউচ কৰে মানি বিলখন মানি বিল যে হয় সেই কথাটো কোনে কয় স্পিকাৰে কয় ৰাইট সো সেই কথাটো স্পিকাৰে সাৰ্টিফাই কৰি দিব লাগিব লোকসভাৰ স্পিকাৰজনে সাৰ্টিফাই কৰিব লাগিব সাৰ্টিফাই কৰাৰ পাছত সেইখন মানি বিল হিচাপে হয় বুলি ক'ব লাগিব তেতিয়াহে ৰাজ্যসভাত কি কৰিব একসেপ্ট কৰিব যে হা ঠিক আছে দিস ইজ মানি বিল এটা ইয়াতে কৈছে যে সেই যোনটো ডিসিজন যোনটো স্পিকাৰে সাৰ্টিফাই কৰি দিলে হেতু এতিয়া জুডিশিয়াল ৰিভিউত পৰিব নে নাই কোৱেশ্যনটো হৈ গল হেতু আধাৰ কেছত কি কৈছিলে দিয়া অলপ ফাষ্ট কৰা আধাৰ কেছত কি কৈছিলে Okay, so the correct answer is D. All are correct. ঠিক আছে 110 clause 3 এটো বস্তু মেনশনড আছে যে স্পিকাৰে যোনটো সাৰ্টিফাই কৰিব that is
final. Clear? Hoy. That is final. Eto 110 clause 3 eto clarify kora ase. ঠিক আছে? এটো বস্তু মনত ৰাখিবা। এটো অলপ ট্র্যাপ হৈ যায়। So be careful. ঠিক আছে? But Supreme Court different cases ot etu bostu pisot koise je jeto judicial review hobo pare kintu 110 clause 3 etu final boli koa ase. But in this question, yes. Next, consider the following statement. Every constitutional amendment requires ratification by at least half of the states. Parliament can amend fundamental rights. Parliament cannot alter federal character of the constitution. But it was not case one and the Bharti case. Hetu monot rakhiba. ঠিক আছে? केसु को इतना भी मत खींचो. ठीक है? Okay. So every constitution amendment requires ratification by at least half of the states. This is wrong. So protekto constitutional amendment required no hoy. Because constitution amendment koribo lagile ami various ways di koribo paru. Kisuman ase simple di koribo paru mane without using article 368. ঠিক আছে? কিছুমান আছে স্পেশাল মেজৰিটি কৰিব পাৰো লাইক ফান্ডামেন্টাল ৰাইটস DPSP আৰু কিছুমান আছে যত স্পেশাল মেজৰিটি লাগিব প্লাস half of the states or ratification লাগিব. So one is absolutely wrong. Parliament can amend fundamental rights. Yes, amend কৰিব পাৰে with special majority using article 368. Then Parliament cannot alter federal character of the constitution. So Parliament alter কৰিব নোৱাৰে federal character of the constitution. So correct statement ki hobo etia? The first one to wrong, one is wrong. Parliament can amend fundamental right, this is correct. Aru it cannot alter federal character of constitution. Yes, correct. So 2 and 3 is the correct answer here. C is the correct answer. 2 and 3. ঠিক আছে? Okay, next. Consider the following pairs. Kaziranga. কি সুধিছে? How many pairs are correctly matched? Okay, fine. So Kaziranga, Brahmaputra, acha, park aru river. Manas river, Corbett, Ramganga, aru Kyoladeo, Chambal. So kuntu pair correctly match ase? 1, 2, 3, 4. Three only. Kyoladeo, Gambhir and Banganga. Okay, fine. Very nice. Very good. So Kaziranga, yes. Brahmaputra river. Manas, yes. Corbett, Ramganga. Jim Corbett, Ramganga khona hai. Ahi pela Ganga Nodir mili jay. But Kyoladeo, it's not Chambal. ঠিক আছে? Chambal olop tolot ase. How many pairs are correctly matched? Only 3. ঠিক আছে? 3 খন. So এখন match নহয়. Consider the following statement about monsoon. Differential heating of land and sea is the sole cause of monsoon. Next, Tibetan plateau influences Indian monsoon. Then ENSO can affect monsoon rainfall. 2 and 3, 1 and 3, 1, 1, 2, 3. Which one? Two and 3. Okay, let's see. So differential heating of land and sea is the sole cause of monsoon. Sole cause to নহয়. ঠিক আছে?
মনসুন একচুৱেলি কিহৰ কাৰণে হয় এতিয়ালৈকে উলিয়াবই পৰা নাই টু বি ভেৰি অনেষ্ট ঠিক আছে হোৱাট ইজ দ্য ৰিজন বিহাইণ্ড দিছ এতিয়ালৈকে উলিয়াবই পৰা নাই বাট অ'কে ফাইন উই হেভ নাম্বাৰ অফ থিয়ৰিজ কি এইটো কাৰণে হয় এইটো কাৰণে হয় এইটো কাৰণে বাট একচুৱেলি কিহৰ কাৰণে হয় গম পোৱা নাই Tibetan plateau influences Indian monsoon. Yes, Tibetan plateau influence kore because masculine high Indian Ocean ase aru efale Tibetan plateau ase major India ase thik ase so yate low pressure hoar loge loge wind bilak efale jabo so efale monsoon ako jetia yat high pressure hoy jay yat low pressure hoy jay to etu ako reverse hoy jay that is seasonal reversal of winds so yes then ENSO can affect monsoon rainfall yes it can affect okay so correct answer will be 2 and 3 yes A with reference to inflation consider the following headline inflation includes food and fuel core inflation exclude food and fuel persistent high core inflation generally indicates broader price pressure so core inflation headline inflation so what is core core মানে মেইন যোন কেটা বস্তু আছে সেই গিটাৰ হে লয় মানে একদম কোৰ আৰু কয় ন একদম নিউক্লিয়াস কোৰ সো কোৰত কি থাকে ফুড আৰু ফুয়েল এই দুটা এক্সক্লুড থাকে কিয় এক্সক্লুড থাকে ৰিজন বিং দিস টু আর হাইলি ভলেটাইল ফুয়েল গ্লোবাল এনার্জি ক্রাইসিস হ'ব ফুয়েল প্রাইস বাঢ়ি যাব এনার্জি সাপ্লাই কমি যাব সরি বাঢ়ি যাব তেতিয়া ফুয়েল প্রাইস কমি যাব so এটো একদম হাইলি কি হয় আনপ্রেডিক্টেবল যোনটো গভর্নমেন্টৰ ডাইরেক্ট কন্ট্রোল কৰিব নোৱাৰে আৰু সেকেন্ডটো হৈ গল ফুডটো একেটাই কথা কেতিয়াবা সাপ্লাই বহুত বাঢ়ি যায় কেতিয়াবা সাপ্লাই কমি যায় so ফুড এন্ড ফুয়েল এই দুইটা কি হয় কি থাকে এক্সক্লুড কৰি দিয়ে ইন কোৰ ওকে আৰু হেডলাইনত এবিলাক সব ইনক্লুড থাকে so হেডলাইন ইনফ্লেশন ইনক্লুডস ফুড এন্ড ফুয়েল হেডলাইন ইনফ্লেশনটোত কি হয় ফুড আৰু fuel কি থাকে include থাকে then persistent high core inflation generally indicates broader price pressure so persistently যদি high core inflation থাকে generally indicates broader price pressure yes definitely in core inflation to যদি বাঢ়ি থাকে ঠিক আছে তেতিয়ালে price pressure to বাঢ়িব because core to food and fuel count কৰা নাই food and fuel to count যদি কৰে হেতু অটোমেটিক্যালি বাঢ়ি বেছি ফ্লেক্সিবল হয় বাট ফুড এন্ড ফুয়েল কাউন্ট নকৰাকে যদি বাঢ়ি আছে তেতিয়ালে প্ৰেসাৰটো অবভিয়াস কথা হাই হ'বই next which of the following are greenhouse gases very easy question water vapor methane nitrous oxide ozone select the correct answer 1 and 2 2 3 4 1 2 3 4 1 3 4 question number 7 কোনগিটা গ্ৰীন হাউস গ্যাস হয় গ্ৰীন হাউস গ্যাস কোনগিটা হয় হেতু সুধিছে গ্ৰীন হাউস গ্যাস water vapor methane nitrous oxide ozone so greenhouse gases ozone yes nitrous oxide yes methane to one of the both dangor greenhouse gas hoy edu aru water vapor yes so all are correct C is the correct answer consider the following statement all viruses contains DNA
viruses can reproduce independently outside the host cell. Or some viruses contain RNA as genetic material. So it's about virus. All viruses contain DNA. Virus can reproduce independently outside the host cell. Or some virus contain RNA as genetic material. All viruses contain DNA. Wrong. All viruses are DNA নাই কিছুমান RNA ভাইৰাসও থাকে কোভিড এটা মানে SARS-CoV-2 ঠিক আছে so all virus contain DNA no wrong viruses can reproduce independently outside host cell okay some viruses contain RNA as genetic material yes and মাজত কি থাকিলে viruses can reproduce independently outside the host cell ha yes that is also correct ऐसा नहीं है कि host কিবা এটা লাগিবই ঠিক আছে independentlyও কি কৰিব পাৰে reproduce কৰিব পাৰে fine they can reproduce independently so the correct answer here is 2 and 3 C clear ঠিক আছে বুজি পাইছা দিলীপ বৰা আৰু দীপা actually it's C ঠিক আছে okay next consider the following regarding quantum computing qubits can exist in superposition qubits can exist in superposition Quantum entanglement has no practical application. Quantum computers are expected to outperform classical computers in certain specialized tasks. So question number 9. Okay, so it's about quantum computing. Okay, এতিয়া আমাৰ normal computer বিলাকত কি থাকে 0 1 right এই দুটাই জানে এটা 0 1 ৰ জায়গাত কোয়ান্টামত কি হয় কিউবিটস ঠিক আছে so definitely এটো আপগ্রেডেড ভার্সনে হয় সিম্পল কব গলে So quantum computers are expected to outperform classical computers. Yes, absolutely correct. 3 to absolutely correct. Hai. Then it can exist in superposition. Yes. A to superposition na thake. 0, 1, 0, 1, 0, 1 enake jabo. But A to tenuka no hai. It can exist in superposition. Yes. Quantum entanglement has no practical application. No, absolutely not. No practical application hoboi nware there is a practical application aru hetu karone we are expecting ki it will outperform classical computers in certain specialized tasks so 2 is wrong so the correct answer is C here clear okay next consider the following events in Assam history
তো Battle of Saraighat, Treaty of Yandubu আৰু Maomoria Rebellion. তো arrange কৰিব দিছে chronologically 312 132 321 আৰু 213 chronologically arrange কৰিব দিছে. Yes. So सबसे আগত হৈছে Battle of Saraighat 1671. So 3 start তাৰ পিছত আহিব 1 Maomoria Rebellion, then Treaty of Yandubu. Yandubu আটাইতকৈ লাষ্টত হয় 1826 চনত Yandubu. The correct answer is A. ঠিক আছে? Okay, next. Consider the following statement regarding 6 schedule areas. Autonomous District Council can make laws on state subject under 7 schedule. Parliament cannot alter 6 schedule provisions. Assam has 3 6 schedule areas. কি হ'ব answer? এক ফালৰ পৰা ভুল. Autonomous district councils মানে ADC can make laws on state subjects under 7 schedule. তো ভাই state কি কৰিব? State কি কৰিব এতিয়া? Suppose অসমতে. Okay. অসম চৰকাৰৰ আন্ডাৰত বা আসাম গভৰ্ণমেণ্টৰ আন্ডাৰত 7 schedule যিমান state subject দিয়া আছে পুলিচৰ পৰা আদি কৰি যিমান আছে. Okay. তো এতিয়া BTC সেইবিলাক সবতে পাৰে নেকি ল বনাবলে? পাৰে জানো? নোৱাৰে. সবতে নোৱাৰে. কোনবিলাকত ল বনাব পাৰিব এতিয়া? কোনে ডিসাইড কৰিব? পাৰ্লিয়ামেন্টে ডিসাইড কৰিব. ক্লিয়াৰ? পাৰ্লিয়ামেন্টে ডিসাইড কৰিব এটো. যেটা 6 schedule কিবা provisions change কৰিব. সেইকাৰণে কোৱাই আছে parliament cannot alter 6 schedule provisions. No, parliament can alter 6 schedule provisions. This is again wrong. Assam has 3 6 schedule areas. Yes, this is correct. অসমত 3টা 6 schedule area আছে. 6 schedule under BTR মানে Bodoland, ইফালে ডিমা হাছাও আৰু কাৰ্বি আংলং. Clear? So C is the correct answer. Consider the following statement. Land forest এইবোৰত পাৰিব. তাকো হেতু ডিসাইড কৰে. State subject বুলি ক'লে তো বহুত আছে ন? কেইবাটাও আছে state লিষ্টত. সবতে নোৱাৰে. ঠিক আছে? সেইকাৰণে তো অসম বিধানসভাই ল বনাব লাগিব আৰু হেতু মডিফাই কৰি পেলাই তাত এপ্লিকেবল হৈ যায়. Then 12. Primary productivity refers to rate at which producer converts solar energy into biomass. Gross primary productivity is always greater than net primary productivity. Energy transfer between tropic level is nearly 100%. কি হ'ব? দুটা থাকে, primary productivity, secondary productivity.
So primary productivity refers to the rate at which producer mane yate koa ase plants convert solar energy into biomass. Yes, correct. Gross GPP, gross primary productivity, is always greater than net primary productivity. Okay. So what is NPP? GPP minus respiration loss. That is NPP. So GPP is always greater than NPP. Yes, of course. So GPP ki hoy dangor hoy hekarne GPP ba minus koribo laga hoise tetia NPP ulai ase. Correct. Energy transfer between tropic level is nearly 100%. Okay. Energy transfer between tropic level is nearly 100%. No. Energy transfer 10% hoy. 10% of energy higher tropic level of jai. Yes, according to 10% law, correct. So 12 or A. A constitutional amendment bill can be introduced only in Lok Sabha. Constitution amendment bill does not require prior recommendation of President. There is no provision for joint sitting in case of disagreement regarding a constitutional amendment bill. Which statement are correct? Kuntu statement correct hobo? One and two, 2 and 3, 1 and 3, 1, 2, 3. B. So let's check it out. Constitutional amendment bill can be introduced only in Lok Sabha. Constitutional amendment bill does not require prior recommendation of the President, okay? And no provision for joint sitting in case of disagreement. ठीक है? All right. चलो देखते हैं. तो only in Lok Sabha, no. Either House of Parliament or constitutional amendment bill introduced koribo pari. So first is wrong. Then does not require prior recommendation. Yes, it is correct. Nalage prior recommendation. Money bill lagibo prior recommendation. There is no provision for joint sitting. Yes, in constitution. Yes, no provision for joint sitting. Means 2 and 3 is correct. So B is the correct answer. Yes, either house. Next, with reference to fundamental right, consider the following. Fundamental right under Article 17 is absolute. Okay. Right to equality is available only to citizen. Okay. Right to life and personal liberty is available to both citizen and non-citizen. Kya boy? Question the 17 absolute hoy. Equality is available only to citizen. Right to life and personal liberty available to both citizen and non-citizen. Okay. Okay. So Article 17 is absolute. Yes, correct. It is absolute. Article 17 not ki ase abolition of untouchability. And it is absolute. So first is correct. Right to equality is available only to citizen. No. Right to equality, citizen plus foreigner duitar karone available. Right to life and personal liberty, that is Article 21, is available to both citizen and foreigners. Yes, correct. 1 and 3 is the correct answer. Which of the following can create money supply in the economy? Reserve Bank of India, commercial banks, Government of India. Kune money supply create koribo pare? Money supply kune create koribo pare?
All. Money supply. ইয়াতে কি কোৱা আছে কোনে মানি সাপ্লাই ক্ৰিয়েট কৰিব পাৰে দুটা বস্তু আছে এটা আছে ক্ৰিয়েট মেবি ইমান ধ্যান নিদিলা who can create money supply government of india কেনেকে ক্ৰিয়েট কৰিব মানি সাপ্লাইটো বাৰু প্লিজ অলপ এক্সপ্লেইন কৰি দিয়াচোন I am like not aware of it so can you explain কি গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়াই কেনেকৈ মানি ছাপ্লাইটো কৰিব ৰিজাৰ্ভ বেংক য়েছ RBI কামে এইটো RBI can create money supply commercial bank yes but how come government of India গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়াই ফিস্কেল পলিচি দি কি কৰে টেক্সেশ্যন লৈ পেলাই গেম খেলে টেক্স বঢ়াই কমাই ৰাইট বাট দে কেনট ক্ৰিয়েট মানি ছাপ্লাই গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়া কেনেকৈ প্ৰিণ্ট কৰে প্ৰিণ্ট কোনে কৰে ৰিজাৰ্ভ বেংক অফ ইণ্ডিয়াই প্ৰিণ্ট কৰে ৰাইট গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়াৰ হৈ RBI প্ৰিণ্ট কৰে চ' RBI যেতিয়া আছে দেন মানি ছাপ্লাই ইনক্ৰিজ কেনেকৈ কৰিব okay so দুটা বস্তুৱে পাৰে ক্ৰিয়েট কৰিব সেই দুটা হৈ গ'ল ৰিজাৰ্ভ বেংক এণ্ড কমাৰ্চিয়েল বেংকছ okay government of India cannot create money supply government of India money supply create নকৰে government of India কি কৰিব পাৰে বঢ়াব পাৰে কমাব পাৰে কিন্তু that is not creation না সেইটো ইয়াতে কাউন্ট নহয় মিন্টিং কইন্সটো কাউন্ট নকৰে এটকা 50 পইচা সেইবোৰ কাউন্ট নকৰে ঠিক আছে so here correct answer is 1 and 2 অলপ ট্ৰিকি হয় বাৰু কোৱেশ্চনটো বাট চলো ঠিক আছে consider the following coral reefs are found only in tropical waters okay coral reefs are highly sensitive to temperature changes coral bleaching necessarily means coral death क्या हुआ इधर A 2 only okay let's check it out coral reef are found only in tropical waters no অকল ট্ৰপিক্সত কোৰেলটো বেছিকে পোৱা যায় বাট इसका मतलब ये नहीं कि অকল ট্ৰপিক্সতে পায় ঠিক আছে first is wrong coral reef are highly sensitive to temperature change coral reefs are highly sensitive to temperature change yes corals highly sensitive হয় তাহাঁতে কি কৰে যোনটো symbiotic relationshipত থাকে between zooxanthid algae আৰু this corals এইটো কি হয় তাহাঁতৰ ব্ৰেকআপ হৈ যায় ঠিক আছে তাহাঁতৰ কি হয় এইটো তাহাঁতৰ ব্ৰেকআপ হৈ যায় আৰু হোৱাৰ লগে লগে কি হয় এটা কালাৰ্স বিলাক যোনবিলাক থাকে যোনটো সিম্বায়টিক বা মিউচুৱেল ৰিলেচনৰ কাৰণে আছিলে সেইটো নোহোৱা হৈ যায় বাট আকৌ যেতিয়া টেম্পাৰেচাৰ বা সব ঠিকে থাকে তেতিয়া আকৌ তাহাঁতৰ প্যাচ আপ হৈ যায় হোৱাৰ লগে লগে আকৌ এক্টিভ হৈ যায় ঠিক আছে so this doesn't mean that not necessarily means coral death so it is not necessary ki coral to mori thakile okay just bleach hoise color to gusi gol ako color to ahibo pare so this is wrong so 2 is only the correct answer next
arrange chronologically. Swadeshi movement, home rule, non-cooperation, or civil disobedience. Very, very easy question. 1, 2, 3, 4, 2, 1, 3, 4, 1, 3, 2, 4, 2, 3, 1, 4. Very easy question. Ekdom pani question hoiro. 17A. A is the correct answer because Swadeshi 1905, then 1914, 1916 home rule, 1617 enuka time ot asile. Then non-cooperation 1920, civil disobedience 1929-30. 1930. 1, 2, 3, 4 is the correct answer. A. Which of the following are features of parliamentary government? Collective responsibility, dual executive, fixed tenure. Yes, absolutely. Gayatri, Sani, everyone. Which one of the following are feature of parliamentary government? Collective responsibility, dual executive, fixed tenure. The 1 and 2, 2 and 3, 1 only, 1, 2, 3. One and two. Chalo, theek hai. Features of parliamentary government. So collective responsibility, yes, etu to hoy. Dual executive, hetu hoy. Fixed tenure. Tenure is not fixed in parliamentary government. Theek hai, tenure fixed na thake. It depends on the majority of the government. Majority ki man ase. So 1 and 2 is the correct answer. Consider the following statement. Every biodiversity hotspot must have at least 1500 endemic vascular plant species. Every biodiversity hotspot must have lost at least 70% of original habitat. Western Ghats qualifies as biodiversity hotspot. D, okay. So it must have at least 1500, yes, correct. 1500 lagibo. Must have lost at least 70%, yes, correct. Or Western Ghat, yes, correct. So all, D. Consider the following statement regarding the governor. Governor can reserve certain bills for consideration of president. Governor possesses ordinance making power. Governor is constitutionally bound to act only on the advice of Council of Ministers in every situation. हाँ काली অলপমান change আছিলে question to. কালি মই এটো তোমালোকক verbally সুধিছিলো but it was not written. Right? তোমালোকক খালি সুধি আছিলো conditions কেটা কি কি এই দুটা condition হয় 1500 endemic species endemic vascular plant species লাগিব তাত আৰু secondly 70% of original habitat lost হ'ব লাগিব মানে 30% যদি মই এটো উল্টাই দিও যে at least 30% original habitat আছে হেতুও কাৰেক্টই হ'ব ইয়াতে loss বুলি দিছে মই 30% দি যদি এটো লষ্টৰ জায়গাত original আছে বুলি দিও হেতুৱে কাৰেক্ট হ'ব
Consider the following statement regarding governor. Governor can reserve the bill for consideration of president. So yes, this is correct. Article 200 or 201. A duita etur logote related. The governor possesses ordinance making power. Yes, this is correct. Under Article 213. Governor is constitutionally bound to act only on aid and advice of council or ministry in ministers in every situation. So correct answer is A. Okay. So protham kotha, it is constitutionally bound hoy, thik ase. Only on aid and advice thik ase, but not in every situation. Every situation no, because governor or constitutionally discretion power ase. Consider the following statement regarding basic structure doctrine. It is explicitly mentioned in Constitution. Federalism is considered part of basic structure. Judicial review is considered part of basic structure. Okay, let's check it out. So basic structure doctrine explicitly mentioned kora ase Constitution or nai. It is judicial doctrine. Federalism is considered as basic structure. Yes, correct. Judicial review is considered basic. Yes, duita correct. So 2 and 3. Consider the following statement. Mangrove act as a carbon sink. Mangroves protect coastlines from storms. Sundarban contain mangrove forest. 1 and 2 only, 2 and 3 only, 1 and 3, 1, 2, 3. All. Okay. Mangrove act as a carbon sink. Yes. It protect coastline from storm. Yes, because coastline age ki thake dangor ekhon forest hoy thake. So definitely it will protect. Sundarban contain mangrove forest. Yes, correct. The correct answer is D. Consider the following. Election of president, impeachment of president, constitutional amendment bill. In which of the above does Rajya Sabha enjoy exactly same powers as Lok Sabha? Enjoy exactly the same powers as Lok Sabha. So Rajya Sabha kuntur exactly same power enjoy kori boli yat khudise. So election of president, yes. Lok Sabha Rajya Sabha power same. Impeachment of president, yes. Constitutional amendment bill, yes. So correct answer is D. D for dog. Consider the following statement. Saraidew Moidams are associated with Ahom rulers. Every Ahom king was buried in a Moidam. Saraidew was first Ahom capital.
24A. And 3. Chalo. So yes, eto question ahibo pare enuka question because UNESCO falor porao recently security paise. Gotike Moidam was associated with Ahom rulers. Yes. Every Ahom king was buried in Moidam. Every Ahom king ok to nai bury kora baru. So this is wrong. It was first Ahom capital. Yes, Soraido first Ahom capital asile. So 1 and 3. Consider the following: peatlands, mangrove, seagrass, salt marshes. So which are blue carbon ecosystem? Kuntu blue carbon ecosystem ot poribo? Blue carbon ecosystem kuntu poribo? B. 2, 3, 4. Blue carbon ecosystem jodi ami kobo jao, so let's see. Q is a blue carbon ecosystem. Salt marshes, yes, correct. Seagrass, correct. Mangroves, correct. Peatlands, correct. Peatland ahe under this blue carbon ecosystem, so D is the correct answer here. Consider the following statement: all money bills are financial bill. Ahe, Sani ahe blue carbon ecosystem on. Eto bostu ahe. Okay, all money bills are financial bills. All financial bill contain provision related to Article 110. Rajya Sabha may reject a financial bill. A. Kyo ba 26 bakibur ki hol? Okay. So all money bills are financial bill. Yes, all financial bills are all money bills are financial bill because Article 117, 1117 clause 3. All financial bill contain provision related to Article 110. No. 117 clause 3 junkhini financial bill ahe tat 1110 or logot eko relation nai. ঠিক আছে? Then Rajya Sabha may reject financial bill. Yes, of course. Rajya Sabha reject koribo pare.
Money bill নোৱাৰে, but apart from money bill, other financial bill can reject. So, A is the correct answer. Consider the following statement. All invasive species are alien species. Sab invasive species ki hai? Alien species. Okay. Next. All alien species are invasive species. Some alien species may become invasive. ये क्या? Okay, let's see. All invasive species are alien species. Okay. Sab invasive species ki hoy? Alien hoy. Mane bahiro pra aise. Chalo theek hai. All alien species are invasive na. Etu to hobo nware. All jiman bahiro pra aise sab invasive hobo niki? No. Kisuman bhalo hobo pare. Kintu all invasive species are alien species. हाँ ये सही है. Some alien species may become invasive. हाँ yes. So एटू और एटू भितर एटू correct है. All to invasive no होबो पारे. किंतु some invasive होबो पारे. So 1 and 3. 28. High powered money is created by RBI. Broad money is created partially through commercial bank lending. Increase in CRR necessarily reduce broad money. Okay. So high powered money is created by RBI. हाँ ये तो सही बात है. High powered money created by RBI. Broad money is created partially through commercial bank lending. Yes. Yes, correct. So RBI high powered money to create kori diye. Tarpisot broad money to create kore partially by lending. Because 10 toka lend kori pelai bank e etu ki koribo 12 toka uliabo. Isn't it? So let's say 2% interest. So 12 toka bank e uliya ase. So definitely commercial bank e kori ase. Then increase in CRR, cash reserve ratio, necessarily reduce broad money. नहीं ऐसा नहीं है. Broad money commercial bank एओ बनाए ऐसे. Commercial bank आगोटे 100 टका दिसिले. ठीक है से? At let's say 8% rate of interest. এতিয়া CRR বহাই দিছে. ব্যাংকে নিজৰ প্ৰফিটটো হিমানে আনিব ন. তো 100 টকা লোন দিব কিন্তু at 9% rate of interest. So it is not necessarily reduce broad money. ঠিক আছে? So correct answer is A here. Clear? Consider the following statement. A species can be endemic and endangered simultaneously. Species can be endemic and endangered simultaneously. Second, a species can be endemic and invasive simultaneously. A species can be native in one region and invasive in another.
A 1 and 3. Okay, let's see. A species can be endemic and endangered. Hobo pare. Endemic hoy eta jagat aru antu hoy gol endangered. Endangered hobo pare. Yes, absolutely correct. Then second statement jodi sao, a species can be endemic and invasive simultaneously. Hetu hobo pare, kyo hobo nware? Of course hobo pare, karon eta species endemic hobo pare eta jagat. Okay? Aru invasive hobo pare. ঠিক আছে আৰু কি হ'ব পাৰে ইনভেজিভ হ'ব পাৰে why not কিয় ইনভেজিভ নহ'ব because a species endemic to one region okay doesn't mean বেলেগ এটা জেগাটো হেতু কি হ'ব endemic কি কয় ইনভেজিভ হ'ব okay তাত ইনভেজিভ হৈ যাব পাৰে suppose এটা স্পিচিজ আছে ঠিক আছে এটা স্পিচিজ আছে let's say species X এই এৰিয়াটোত endemic হয় same species to যদি মই বেলেগ এটা এৰিয়াত লগাই দিওঁ ইয়াত invasive নহব জানো ইয়াত তো invasive হৈ যাব invasive হ'ব so yes it can be endemic and invasive simultaneously yes species can be native in one region eta jaga native hobo pare and invasive in another etu bostu yes correct so D is the correct answer okay then next consider the following statement a bill pending in Rajya Sabha does not lapse on dissolution of Lok Sabha এখন বিল পেন্ডিং আছে ৰাজ্য সভাত does not lapse on dissolution of Lok Sabha okay does not lapse on dissolution of Lok Sabha a bill passed by Lok Sabha and pending in Rajya Sabha lapse on dissolution of Lok Sabha a bill passed by Rajya Sabha and pending in Lok Sabha lapse on dissolution of Lok Sabha কোনটো হ'ব yes Kerala actively betting Senna spectabilis yes an invasive species in American trees that is severely disrupted by হেতুৱে তার invasive হয় ঠিক আছে okay then next question edu easy question হয় এখন বিল পেন্ডিং আছে ৰাজ্য সভাত does not lapse on dissolution of Lok Sabha yes correct because Lok Sabha le গৈয়ে পোৱা নাই এটো মই বুজাই দিছিলো ক্লাছত যদি Lok Sabha পৰা অৰিজিনেট হৈছে গোল ঠিক আছে বা Lok Sabha আছে গোল দুটা এটা মুঠতে Lok Sabha লগত যদি এনি কানেকশন হৈ গৈছে গন সো এখনৰ Lok Sabha লগত কানেকশন হোৱা নাই ৰাইট সো correct ঠিক আছে a bill passed by Lok Sabha and pending in Rajya Sabha lapse on dissolution of Lok Sabha yes correct Lok Sabha পৰা পাস হৈছে কিন্তু Rajya Sabha pending আছিলে because Lok Sabha হৈ আহিলে ন গোল a bill passed by Rajya Sabha and pending in Lok Sabha lapse yes Lok Sabha লগৰ মুঠতে তাত সোৱা মানে গোল ঠিক আছে D Vice President is elected by elected members of both the houses of parliament. Then nominated members can vote in election of Vice President. Next, state legislative assemblies do not participate in the election of Vice President. Kundu.
marriage vote increases from 18 to 21 bill lapsed. Yes. So chalo VP is elected by elected members of both the houses. So eto ki disa tumaloke D all 31 D. Chalo theek hai dekhte hain. Seni 2 and 3. Okay. Okay. Vice President is elected by elected members of both the House of Parliament. No, it's wrong. Nominated members can vote in election of Vice President. Yes, it is correct. State legislative assemblies do not participate in the election of Vice President. It is correct. So correct answer is B. 2 and 3. Maybe no, BA hoy. ঠিক আছে? Because Vice President is elected by the members of both the House of Parliament. That tenuka kono kotha nai aru nominated members can also vote. So consider the following statement. A positive Indian Ocean dipole may enhance Indian monsoon rainfall. El Nino may weaken Indian monsoon rainfall. Aru positive IOD can sometimes offset the adverse impact of El Nino. Geography ভাল নোপোৱা নেকি? ভাল নেপালে কেনেকৈ হ'ব? পৰীক্ষাত আহিবতো question. Okay, let's check it out. Indian Ocean dipole হয় কি? Indian Ocean dipole হয় কি? হেতু আমি জানিব লাগিব প্ৰথমতে. Arabian Sea, Bay of Bengal. So IOD may enhance Indian monsoon rainfall. So IOD যেতিয়া হয় তেতিয়া কি হয়? Arabian Sea warm হৈ যায়. Arabian Sea কি হয়? Warm হয়. ঠিক আছে? আৰু Bay of Bengal cool হয়. এটা ফালে warm আনটো ফালে cool. Clear? এফালে warm আনটো ফালে cool. So যেতিয়া warm হয় তেতিয়া বৰষুণটো ভাল হয় আৰু এটো কোৱা হয় IOD positive বুলি. এই সিনাৰিওটোত আৰু যদি এটো ৰিভার্স হৈ যায় তেতিয়া কোৱা হয় ধৰি লোৱা এটো উল্টা হৈ গল. এফালে কুল হৈ গল আৰু এফালে warm হৈ গল. Then IOD কোৱা হ'ব negative. It's a phenomenon. আৰু যেটা positive থাকে তেতিয়া rainfall বেছি হয়. আৰু negative হলে ইন্ডিয়াত বৰষুণটো কি হয়? Less rainfall. So positive IOD may enhance Indian monsoon. Yes, correct. El Nino may weaken Indian monsoon rainfall. That is also correct. The positive IOD can sometimes offset the adverse impact of El Nino. Okay. Positive যদি IOD থাকে can sometimes offset adverse impact of El Nino. Yes, of course. El Nino আহিলে কি হয়? A portion to এফালে কি হৈ যাব?
কুল হৈ যায় কুল হোৱাৰ লগে লগে বৰষুণটো কমি যায় বিকজ পেচিফিক অ'চেনত কি থাকে পেচিফিক অ'চেনত টেম্পাৰেচাৰটো ৱাৰ্ম হৈ যায় পেচিফিক অ'চেনত ৱাৰ্ম হোৱাৰ লগে লগে ইণ্ডিয়ান অ'চেনৰ ফালে কুল হৈ যায় কুল হোৱাৰ লগে লগে বৰষুণটো কমি যায় কাৰেক্ট আৰু যদি আইঅ'ডি নিগেটিভ হৈ গ'ল তেতিয়াহ'লে ইণ্ডিয়াৰ সেই বছৰটো গ'ল ঠিক আছে আৰু যদি এলনিনো ইয়াৰত আইঅ'ডি পজিটিভ থাকে তেতিয়াহ'লে অলপমান এডভাৰ্ছ ইম্পেক্ট অফ এলনিনো আমি কি কৰিব পাৰোঁ অফছেট কৰিব পাৰোঁ ক্লিয়াৰ চ' কাৰেক্ট আনচাৰ ইজ ডি ইজ দ্য কাৰেক্ট আনচাৰ য়েছ ৱাৰ্মাৰ ইণ্ডিয়ান অ'চেন ৰিজন য়েছ হেয়াৰ কাট কৰিছোঁ ভাল লাগিছে নেকি আচ্ছা মই সৰু ল'ৰা থেংক ইউ ছ' মাছ য়েছ ৰেখা দত্ত কাৰেক্ট পজিটিভ আইঅ'ডি ৰেইনফল নিগেটিভ ড্ৰাউট ক্লিয়াৰ ঠিক আছে এলনিনো লালিনাটো মই লাষ্ট ক্লাছটোতো বুজাই দিছিলোঁ বা সুধিছা যেতিয়া মই ৰাফলি অলপমান কৈ দিছোঁ Suppose this is Pacific Ocean, let's say Japan, এফালে US, America আছে, North America, আৰু তলৰ ফালে South America. তো এই গোটেইখন কি হয় Pacific Ocean, প্ৰশান্ত মহাসাগৰ, ঠিক আছে? তো ইয়াতে কি হয়? ইয়াতে অলপমান খেলিমেলি হয়. নৰ্মেলি কি হয়? এইটো সাইডে ৱাৰ্ম হয়. আৰু এইটো সাইডে কোল্ড হয় ঠিক আছে নৰ্মেলি সো দিস ইজ প্যাসিফিক ওশান ঠিক আছে নর্থ প্যাসিফিক সাউথ প্যাসিফিক ইস্ট প্যাসিফিক আৰু ওয়েস্ট প্যাসিফিক ওশান ঠিক আছে প্যাসিফিক ওশান খনৰ সো এটো নৰ্মেল কন্ডিশন ক্লিয়াৰ সো এতিয়া কি হয় এই যোনটো পোৰশন এফালে ড্ৰাউট আহে ঠিক আছে হে কাৰণে এফালে ডেজাৰ্টস বিলাক আছে ডেজার্ট ইয়াত ডেজার্ট বিকজ কোল্ড এৰিয়া হয় হেতু কাৰণে ইয়াতে কি হয় বৰষুণ কম পৰে ঠিক আছে তো সেইটো কাৰণত কি হয় এটো জাস্ট আমি এনেকুৱা এটা থাকে বাট যেতিয়া এলনিনো ইয়াৰ হয় তেতিয়া কি হ'ব এটো উল্টা হৈ যায় এলনিনো ইয়াৰত এটো জাস্ট অপোজিট হ'ব এফালে কোল্ড হৈ যায় আৰু এফালে ৱাৰ্ম হৈ যায় টেম্পাৰেচাৰটো দিস ইজ এলনিনো ইয়াৰ ঠিক আছে এটো কি হ'ব উল্টা হৈ যায় উল্টা হোৱাৰ লগে লগে কি হয় ৱাৰ্ম এফালে যেতিয়া হৈ গ'ল এফালে বৰষুণ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰি দিয়ে হেতু কাৰণে সাউথ আমেৰিকা নৰ্থ আমেৰিকাৰ এই ৰিজন বিলাকত ৰেইনফল ষ্টাৰ্ট হয় ঠিক আছে ৰেইনফল ষ্টাৰ্ট হয় আৰু এফালে কি হয় বৰষুণটো কমি যায় এটো সাইডে বৰষুণ কি হয় কমি যায় কাৰেক্ট সো আৰু এইফালে এতিয়া বৰষুণ কমাৰ লগে লগে কি হ'ব ড্ৰাউট শুকান হোৱা ষ্টাৰ্ট হ'ব কাৰেক্ট আৰু খেপিনে কি হ'ব বৰষুণ হ'ব আৰু শুকান হোৱাৰ লগে লগে অষ্ট্ৰেলিয়াৰ ফায়াৰ বহুত লাগে অষ্ট্ৰেলিয়ান ফায়াৰ নিউজত বহুত পোৱা হে তেতিয়া এই সিনাৰিওটো হৈ থাকে আৰু ইয়াৰ যোনটো অপোজিট দ্যাট ইজ লা লিনাত কি হ'ব ৱাৰ্ম এফালে ৱাৰ্ম হ'ব আৰু এফালে কোল্ড হ'ব দিস ইজ লা লিনা তেতিয়া ইণ্ডিয়ান ওশানত কি হয় ৰেইনফল যেতিয়া লা লিনা টাইম থাকে ন ইণ্ডিয়াত ৰেইনফল বহুত বেছি হয় লা লিনা টাইমত আৰু এলনিনো টাইমত বা এলনিনো ইয়াৰত যদি আমি চাও ৰেইনফলটো বহুত বেছি কমি যায় ঠিক আছে ওকে all right next question constitutional amendment may be unconstitutional a law enacted by parliament may be constitutional in one context and unconstitutional in another then judicial review extend to constitutional amendment
judicial review is extend to constitutional amendment. So what is the correct answer here? C. Okay. A constitutional amendment may be unconstitutional. Yes. হ'ব পাৰে unconstitutional, একো আচৰিত নহয়। কিবা এটা constitutional amendment কৰিব দিছিলে, but সেইটো unconstitutional হ'ল. Yes, definitely. হ'ব পাৰে unconstitutional. A law enacted by parliament may be constitutional in one context and unconstitutional in another. Yes, সেইটোও correct হয়. Suppose এটা law, let's say 5টা point আছে, ইয়াৰে ভিতৰত point number 3 টো unconstitutional হয়, বাকি কেইটা constitutional, বাকি কেইটা all right, but এইটো not right, so this is unconstitutional. হ'ব পাৰে তেতিয়া এই যোনটো point এইটো strike out কৰি দিয়ে, মানে out কৰি পেলাই. Then judicial review extend to constitutional amendment. Yes, judicial reviews are extended to constitutional amendment. So correct answer is C. Judicial review definitely hobo, judicial review jodi constitutional amendment hoise hetur upor judicial review hobo. Yes, Rekha Datta, doctrine of severability. ঠিক আছে, so judicial review আরামসে hobo, tat কোনো doubt নাই. লোকায়ুক্ত বেলেগ হয়, that is a office, judicial review বেলেগ হয়, judicial review হৈ গল কোর্টে কৰে. ঠিক আছে. The next question, a species may be native to India and invasive in another country. A species may be endemic to a region and invasive elsewhere. And a species may be invasive without being endangered. Endangered without being endangered. ठीक है, okay, now check करो हमें. So species may be native to India, okay, and invasive in another country. हाँ, okay, मैं just example तो दिलो. Then species may be endemic to a region, एटा region और endemic होए, and invasive elsewhere. हाँ, ठीक है, ये भी सही है. A species may be invasive without being endangered. हाँ, वो भी सही है. So correct answer কি হবো? D. D is the correct answer. ঠিক আছে? Just a minute. All right. So more questions হিমানে আছিলে আজি. So বাকি আমি আকৌ কাইলে কৰিম. তো এতিয়া ম্যাম আহিব, মই যাওঁ, বাট ম্যাম আহিব, ঠিক আছে? ম্যামে ক্লাসটো কন্টিনিউ কৰি দিব, ঠিক আছে? দেৰিকে ষ্টাৰ্ট কৰা নাই, এক্সপ্লোৰ উইথ বিজয় 4টা বজাৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰিছোঁ. এক্সপ্লোৰ উইথ বিজয় 4টা বজাৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰিছোঁ, 4 PM. ঠিক আছে? অহাকালিও 4 PM ষ্টাৰ্ট হ'ব, ক্লিয়াৰ? অহাকালিও 4 PM হ'ব. সো এতিয়া মই যাওঁ, ম্যাম আহিব, ম্যামে এইটো কন্টিনিউ কৰি নিব, ঠিক আছে? সো মই কাইলৈ লগ পাই আছোঁ. চলো, থেংক ইউ.
এইটো APSC চেনেল হয় এক্সপ্লোৰ উইথ বিজয় অনলি কম্পিটিশ্যন APSC So, hello everyone. Hello. I guess more voice to আপোনালোকে শুনা পাইছে. Let's start today's session. মই again অলপ share কৰি দিও বাৰু session টো. Okay. So, এতিয়াতো already আপোনালোকে পঢ়ি আছে আপোনালোকক আমাৰ ইয়াৰ আগৰ ক্লাছটোত আপোনালোকে পঢ়িলে মানস ছাৰে পঢ়ালে বাৰু. But we are discussing some questions, এনেকুৱা questions যোনখিনি most expected ধৰি লওক আৰু এনেকুৱা questions যোনখিনি আমাৰ examৰ point of view কাৰণেও that is very much important, ঠিক আছে? So, আজি মই আপোনালোকৰ বাবে কিছুমান question লৈ আহিছোঁ যোনখিনি আমি নিজে frame কৰা, নিজে বনোৱা আমাৰ questions আৰু যোনখিনি questions আমি আনিছোঁ from our mock test. Mock testৰ পৰা মই questions খিনি লৈ আহিছোঁ, ঠিক আছে? Okay. আমার ক্লাস ভাল লাগিছিল দুনিয়াকে বুঝাই বাৰু একো নাই ডাইরেক্ট কলে হল আমি বেয়া নাপাওঁ সো বাট ওকে আপোনাৰ ইনষ্টাটো দিব ওকে সাগে আগৰ ছাৰৰ লগত কথা পাতিছে বাট মোৰ এটোৱে থাকিব আপোনালোকলে আমি এতিয়া ইয়াতে পঢ়িব আহিছো দ্য এজেন্ডা ইজ why we are here আমি পঢ়িবলৈ আহিছো সো লেটস লাইক focus on that. Consider the following statement. Following statement to ki hoy, tolor statement to related to ki hoy, related to je delimitation ki hoy. Prothome to apnaloke janibo lagibo what is delimitation, right? Delimitation ki hoy, ami buzi lobo lagibo. Just give me 1 minute, huh? Okay. So, etia Just give me 1 minute, huh? 1 minute. Sorry everyone. অলপ মোৰ issue হৈ গৈছিলে pen to issue হৈ গৈছিলে pen to লিখা নাছিলে Okay, চলো So, আমি যদি delimitation চাও ইয়াতে কি কৈছে it's the এটো কি হয় ইয়াতে কোৱা হৈছে in simple language এটো high powered independent body হয় যোনটো appoint কৰা হয় by the prime minister in the consultation with chief election commissioner মানে in the consultation কাৰ পৰা লোৱা হয় consultation লোৱা হয় একদম ওচৰৰ পৰা দেখিছো যে মই writing to হেৰি দেখিছো দে blur দেখিলো বেয়া নাপাব সো জি কি নহক সো consultation কাৰ পৰা লোৱা হয় যে এটো কেনেকুৱা হয় কি হয় delimitation লগাব লাগে এইবোৰ কি হয় বা independent এটা body ইয়াত কেনেকৈ কাম কৰে সো তাৰ ওপৰতে আমি দেখিছো কাৰ দ্বাৰা এটো কি কৰা হয় consult কৰা হয় chief election commissioner দ্বাৰা ইয়াতে কি কৰা হয় chief election commissioner দ্বাৰা consult কৰা হয় and after that আমি যদি চাও ঠিক আছে আমি অলপ ভাল questions লৈ আহিছো ঠিক আছে এতিয়া চাওক the order বোৰ কি হয় by delimitation commission have the force of law and can be modified by 2/3 majority দ্বাৰা এটো কি কৰা হয় modified কৰা হয় ঠিক আছে আৰু কৈছে এই order commission subjected to judicial review হ'ব if it is found to be clearly arbitrary so arbitrary হয় নে নহয় arbitrary হ'বলে হলে গুটে judicial কি হ'ব review হ'ব আৰু তাৰ পিছতে দেখা যাব যে arbitrary হয় and তাৰ পাছত ইয়াতে কি কৰা হ'ব ইয়াতে কোৱা হ'ব বা ইয়াতে এই এটা subject to review কৰাৰ পাছতহে order এটা পাস হ'ব বুলি কৈছে so ইয়াৰ right answer কি হ'ব
প্ৰথম যোনটো আমাৰ হেৰি আছে ষ্টেটমেণ্ট আছে ডিলিমিটেশ্যন কমিশ্যনৰ ওপৰত যে ডিলিমিটেশ্যন কি হয় ডিলিমিটেশ্যন এটা ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট বডি হয় এপইণ্ট কৰা হয় বাই প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ ইন কনচালটেশ্যন কাৰ দ্বাৰা কনচালটেট কৰা হয় কমিশ্যনাৰৰ দ্বাৰা চ' ডিলিমিটেশ্যন কমিশ্যনত তিনিজন মেম্বাৰ থাকে এজন কি হ'ব লাগিব এজন ৰিটায়াৰ্ড আৰু অৰ ছাৰ্ভিং সুপ্ৰিম কোৰ্ট জাজ হ'ব লাগিব হয়নে তাৰপিছতে আমাৰ চিফ ইলেকশ্যন কমিশ্যনাৰ থাকিব আৰু ষ্টেট ইলেকশ্যন কমিশ্যনাৰ থাকিব ঠিক আছে চ' ইট ডাজ নট ইনক্লুড প্ৰথম কথা এইটোৱে ইনক্লুড কাক নকৰে পিএমক ইনক্লুড নকৰে ঠিক আছে চ' আমাৰ প্ৰথম যোনটো ষ্টেটমেণ্ট হয় সেইটো কাৰেক্ট হয় নে ইনকাৰেক্ট হয় ইট ইজ নট কাৰেক্ট ঠিক এইটো কাৰেক্ট নহয় তাৰপিছতে আমাৰ ওকে ভেৰি নাইচ নন বুলি কৈছে এজনে ভেৰি নাইচ তাৰপিছতে আমাৰ দ্বিতীয়টো কি কৈছে দ্য অৰ্ডাৰ ইছ্যু যোনটো অৰ্ডাৰ হয় এইটো ইছ্যুড বাই ডিলিমিটেশ্যন কমিশ্যন হেভ দ্য ফ'ৰ্চ অফ ল এণ্ড কেন বি মডিফাইড বাই 2/3 মেজৰিটিৰ দ্বাৰা কৰা হয় বুলি কৈছে চ' কমিশ্যনৰ অৰ্ডাৰ যোনটো থাকে হেভ দ্য ফ'ৰ্চ অফ ল but cannot be modified by the Lok Sabha or state legislative assembly so yat ki hobo amar ei statement to correct no hoy third amar statement to ki hol third statement to hoy gol je yate kwa hoise ei order by eta order of the commission is subjected to judicial review subjected to what judicial review so yate traditionally ami jodi sao orders could not be challenged in any court traditionally ami dekhisu order kunu dhoroner courtot ki nohoy kunu courtote order challenge nohoy supreme courtor ami jodi 2024 or sao eta case aru tate আমি দেখিছিলো ৰিভিউড কৰা হৈছিলে ৰিভিউৰ পাছত ক্লিয়াৰলি আৰ্বিট্ৰেৰী আৰু ভায়োলেট কনষ্টিটিউশ্যন ভ্যালুজ বুলি কোৱা হৈছিলে সো ষ্টেটমেন্ট যোনটো আমাৰ 3 হয় সেই ষ্টেটমেন্টটো কিন্তু কি হয় কাৰেক্ট হয় সো আমাৰ ষ্টেটমেন্ট 3 কাৰেক্ট হ'ব সো ইয়াতে কি হ'ব ইয়াৰ ৰাইট আনসাৰ কি হ'ব only one is the right answer ঠিক আছে only one is the right answer ঠিক আছে very nice yes option A is the right answer chalo moving ahead moving ahead next question to sabo amar next question to ki hoy sabo next question to dia ase je with the reference to a hate speech in India hate speech or reference loi kwa hoise je consider the following statement tolor kuntu statement shuddho hoy hudise prothom statement dia hoise the freedom of speech and expression under article 19 within bracket 1A within bracket A is subjected to constitutional limitation in the interest of public order and morality. Etia ami jodi sa article 19 within bracket 1A jodi ami sa etu guarantee diye freedom of speech right freedom of expression but etu absolute মানে it is not absolute ঠিক আছে under article 19 within bracket 2 jodi sao tente ki kore state impose kore reasonable restriction on ground of such public orders ami jodi sao decency morality hoy ne no hoy security karone so number 1 juntu statement amar he statement to ki hobo correct hobo right number 2 statement the Constitution of India expressly define the term hate speech. So, yet is how Constitution does not, Constitution
explicitly একো ডিফাইন কৰা নাই হেট স্পিচ বুলি এটা এনেকুৱা এটা কিবা কনসেপ্ট হ'ব এনেকুৱা এটো ওভাৰ দ্য পিৰিয়ড অফ টাইম ইভলভ হৈছে জুডিশিয়াল ইন্টাৰপ্ৰিটেশনছৰ দ্বাৰা আপোনালোকে ক'ব পাৰে যে ওভাৰ দ্য পিৰিয়ড অফ টাইম হে এটো কি হৈছে ওভাৰ দ্য পিৰিয়ড অফ টাইম এই ৱৰ্ডটো ইভলভ হৈছে কিন্তু এনে ধৰণৰ কোনো মানে ডিফাইন্ড ৱৰ্ড নাছিলে যে হেট স্পিচ কোনো ধৰণৰ এনেকুৱা নাছিলে সো এটো statutory provision আমি দেখিছো under criminal law dealing যোনখিনি থাকে সেইখিনিৰ আন্ডাৰত ঠিক আছে so yes the right answer is what the right answer is option A only ঠিক okay চলো মুভিং ahead next আমাৰ চাও question next কি আছে আপোনালোকে বুজি পাইছে ন এইখিনি questions next এতিয়া চাও কি আছে next আমাক যেছে question number আমি যদি 9 চাও ইয়াতে কৈছে যে merger consider the following statement তলৰ statement কিটা merger exception under the 10th schedule of the Indian Constitution So, yate option ki dise merger etu ki hoy deemed a legally valid original political party merges with another political party and at least 2/3 member etia ki korisile amar ejon yare live example kun asile khub social media popular hoisile apnaloke kobo and at least 2/3 of the members of legislature party agree koribo lagibo become the member of that another political party তাৰ পিছতে নেক্সট স্টেটমেন্টটো দিছে এটো if এটা political party merge হয় with another political party then legislature who do not agree to the merger legislature যোনে agree নকৰে merge কৰিবলৈ কি কৰে তেও choose to function as separate group and automatically কি হৈ যায় হেতু disqualify হৈ যায় ঠিক আছে সো ইয়াৰে কি হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ চাব হা ইয়াৰে আমাৰ অপশনছৰ ভিতৰত কি দিছে only one only two both one and two কি হ'ব ইয়াৰ ৰাইট আনসাৰ what will be the right answer yes বুজি পাইছে নে আপোনালোকে কোৱেশ্চনছ বোৰো ভাল লেভেলৰ আছে ইয়াত আমি যদি চাও if যদি এটা পলিটিক্যাল পাৰ্টি মাৰ্জাৰ বিচাৰে বেলেগ এটা পলিটিক্যাল পাৰ্টিৰ লগত তেন্তে at least 2/3 of legislature party agree কৰিব লাগিব to the merger right they are protected from disqualification so a one statement to ki hoy jay he one statement to valid hoy jay correct hoy jay তাৰ পিছতে আমি যদি 2 চাও তেন্তে 10th scheduler আমি যদি under 4th of 10th schedule যদি চাও paragraph 4 of 10th schedule আমি যদি চাও তেন্তে যদি এটা merger যদি এটা valid merger হয় আৰু members do not members তাৰ accept নকৰে mergers আৰু তেওঁলোকে like they don't opt to function as the separate or as the same as the separate group of political party এনেকে তেন্তে কি হৈ যায় এটো ডিসকুয়ালিফাই হৈ যায় মানে যদি তেওঁলোকে if they don't want to তেন্তে হেতু কি হৈ যায় স্পেসিফিক্যালি তেওঁলোকক protect হে কৰা হয় ডিসকুয়ালিফিকেশনৰ পৰা মানে সেপাৰেট গ্ৰুপ ইয়াত যদি আমাক কোৱা হৈছে যদি তেওঁলোকে বিচাৰে যে মই সেপাৰেট গ্ৰুপ হিচাপে পারফর্ম কৰিম they opt to function as like separate group especially তেওঁলোকক protect কৰা হয় from the disqualification ঠিক আছে all right so automatically disqualified নহয় এটো ভুল হ'ব all right moving ahead next আমাৰ চাও যদি next question to ইয়াতে কৈছে যে reference দিছে ইয়াৰে কি reference দিছে যে with the reference of road safety constitutional provision in India under the consider the following statement prothome koise je the right to safe passage on highway has one interpreted as part of article 21 মানে এটো এটা part হয় article 21 or কৈছে article 21 এ impose কৰিছে negative obligation on the state কিহৰ কাৰণে prevent কৰিবলৈ unlawful death আৰু third statement টোৱে কৈছে national highway account for what disproportional high shares on road facilitated compared their length
So ইয়াত কি হ'ব which will be the right answer প্ৰথমে আমি statement গিটা চাম ঠিক আছে আমাৰ সুপ্ৰিম কোৰ্টে এতিয়া আপোনালোকে শুনিছিলে সুপ্ৰিম কোৰ্টে কি কৈছে right to life আমাক কৈছে হয় না right to life আছে the supreme courte interpreted কৰিছে article 21 right to life ঠিক আছে আৰু যোনটোৱে include কৰিছে right to safe of passage on highways right হ'ব এটো শুদ্ধ হয়নে তাৰ পিছতে আমি যদি চাও ইয়াতে আৰু এটা ওয়ার্ড দিয়া হৈছে যে expanding its scope এটোৱে কি কৰিছে এই গুটে স্টেটমেন্ট whole lot of the statement is another statement right যে এটোৱে কি কৈছে এটোৱে expand কৰি দিছে scope to cover কৰিবলৈ safety commuters গুটেখিনিক hence আমাৰ statement 1 2 কি হয় right হয় article 21 does not impose a negative obligation article 21 এ কোনো ধৰণৰ negative obligation impose নকৰে right নকৰে so আমাৰ এই statement কি হয় এই statement is not right যদি আমি দেখিছো যে merely হয় যেতিয়া মানে আপোনালোকে চাব prevention of unlawful আমি deprivation of life যদি দেখো তেতিয়া আমি ভাবিব পাৰো এটো impose কৰা হয় এটা positive obligation on the state কিহৰ কাৰণে ensure কৰিবলৈ conditions যোনখিনি necessary conditions যোনখিনি আছে কিহৰ কাৰণে safe আৰু dignified lifeৰ কাৰণে তাৰ কাৰণে so এটোৱে include কি কৰে including road safety এটোৱে কি include কৰে road safety so statement 2 is not correct statement 2 কি হয় correct নহয় so ইয়াৰ এতিয়া আমি যদি থার্ড স্টেটমেন্ট তুলে যাও থার্ড স্টেটমেন্ট টু কি আছে যে ইয়াতে কৈছে থার্ড স্টেটমেন্টত ন্যাশনাল হাইওয়ে কনস্টিটিউট কৰে এটা স্মল প্রপোর্শন অফ টোটাল লেন্থ so ইয়াতে আমি যদি চাও এটো about 2% but account for যদি ইয়াতে আমি যদি চাও ইয়াতে হাই শেয়ার আমি যদি চাও হাই শেয়ার 30% লৈকে যায়গে so এই স্টেটমেন্ট টু রাইট হয় যে 2% আৰু 30% চাব হা ইয়াতে কৈছে ন্যাশনাল হাইওয়ে কাউন্ট ফৰ disproportionately high shares of road fatalities compared to their lead তো ইয়াত কি হ'ব রাইট আনসার এই স্টেটমেন্ট টু গুটে টু রাইট হয় কারণ লেন্থত যদি চাও about 2% আৰু ইভাগে 30% ইনক্লুড কৰে ঠিক আছে 11th নাম্বার আমাৰ যদি আমি কোয়েশ্চন টু চাও ইয়াতে কি আছে 11 চাব Yeah, with the reference of the right to children yate ami sob polity question e dekhisu with the reference to right of children to free and compulsory education ami janu je 2009 sonot ki ahisile eta act ahisile aru yate ki koise education ok eta amar right hisabe dia hoise right hisabe mani loa hoise yes or no amar education amar ki hoy education amar right hoy mane child education is right compulsory education hoy jay aru hetuku free যে সরকারে আমাক বা আমার ওসত রাইট আছে যে আমাক ফ্রি এডুকেশন উই ডিজার্ভ সো ইয়াত আমাক কৈছে যে কনসিডার দ্য ফলোইং স্টেটমেন্ট এটু অপারেশনালাইজ হয় আর্টিকেল 21 অফ দ্য কনস্টিটিউশন আর্টিকেল 21 এর আন্ডারত এটু হয় আমি সকলোৱে জানো the right of children to free and compulsory education act june 2009 or aise etu effect hoy under article which article 21a right aru etu ki kore etu making the elementary education amar juntu elementary education thake take ki kore diye take eta fundamental right hisabe banai diye so amar a statement to শুদ্ধ হয় Next amar ki koise yate amar koa hoise je yate it mandate free and compulsory education hoy free aru compulsory education diye core free aru compulsory 6 বছৰৰ পৰা 14 বছৰৰ লৰা ছোৱালীক free aru compulsory education দিয়া হয় so এই statement to কি হয় এই statement to শুদ্ধ হয় তাৰ পিছতে আমাক কি কৈছে থাৰ্ড টু কোৱা হৈছে যে it extend the right
to free education up to 12th class যে 12th class লৈকে পাই so extend নাই কৰা এই statement to wrong হয় extend নাই কৰা এটো just আমাৰ primary education elementary বা primary education ৰ কাৰণে আছে এটো 8 ৰ পৰা sorry এটো ক্লাস 8 ৰ লৈকে আছে হয়নে এটো ক্লাস 8 ৰ লৈকে আছে 1 ৰ পৰা 8 ৰ লৈকে সো 12th ৰ ইয়াতে কথাই নাহে ঠিক সো ইয়াৰ আমাৰ ৰাইট আনসাৰ কি হ'ব what will be the right answer 1 and 2 only হ'ব ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰ নেক্সট আমি যদি প্ৰশ্নটো চাও নেক্সট আমাৰ 12 নম্বৰ প্ৰশ্ন চাব বৰ এটো আপোনালোকে চাব পাৰে ধুনিয়া এটা প্ৰশ্ন ইয়াতে কি আছে কুতলৰ কোনটো প্ৰগ্ৰাম বা স্কিম implement হয় by নীতি আয়োগৰ দ্বাৰা কি implement হয় এতিয়া ইয়াতে প্ৰথম স্টেটমেন্টটো aspirational district program ADP বহুত এটা ইম্পৰ্টেন্ট টপিক হয় আপোনালোকৰ পৰীক্ষাৰ কাৰণে ঠিক আছে aspirational district program এটা flagship initiative হয় নীতি আয়োগৰে এটা ইনিশিয়েটিভ আপোনালোকে ক'ব পাৰে যে এই ইনিশিয়েটিভটো তেওঁলোকে এইম কৰিছে বা নীতি আয়োগে এইম কৰিছে এটা ৰেপিড ট্ৰান্সফৰমেশন তেওঁলোকে বিচাৰে কাৰ 112টা আন্ডাৰ ডেভেলপড যোনখিনি ডিস্ট্ৰিক্ট আছে আৰু তেওঁলোকে এটো ডেটা ড্ৰিভেন হয় ঠিক আছে এই গুটে বস্তুটো ডেটা ড্ৰিভেন হয় তেওঁলোকে ডেটাস কালেক্ট কৰে দে কালেক্ট ডেটাস দে কালেক্ট দা গ্ৰিভেন্সেস তেওঁলোকে কালেক্ট কৰে আৰু গভৰ্নেন্স মানে গুড গভৰ্নেন্সৰ এটা পাৰ্ট আপোনালোকে ক'ব পাৰে এই স্কিমটোত তেওঁলোকে কি প্ৰভাইড কৰে তেওঁলোকে প্ৰভাইড কৰে যে কেনেকে এটা আন্ডাৰ ডেভেলপড ডিস্ট্ৰিক্টক কেনেকে ভাল কৰিব পাৰি ঠিক আছে ওকে চলো ma'am check the comment also আপোনালোকে আনসার দিয়ক it is not necessary যে মই আপোনালোকক আনসার হেৰি কৰিব পাৰিম মই দেখি আছো অৱশ্যে কোনে আনসার দি আছে ঠিক আছে ওকে সো আমাৰ নেক্সট টু চাওক এসপাইৰেশনাল ডিস্ট্ৰিক্ট তেন্তে এটো হয়নে তা আটল ইনোভেশন মিশন আপোনালোকে জুনে নীতি আয়োগ ভালকে পঢ়িছে তেওঁলোকে হয়তো গম পাবই আটল ইনোভেশন মিশন এটো ইমপ্লিমেন্ট কৰা হয় বাই নীতি আয়োগ ন্যাশনাল ইনস্টিটিউশন ফৰ ট্ৰান্সফৰ্মিং ইন্ডিয়া এটোৱে কি কৰে ফোস্টাৰ কৰে কি ফোস্টাৰ কৰে এটোৱে ইনোভেশন টু ফোস্টাৰ কৰে ঠিক আছে এটোত আমি এন্টাৰপ্রেনিয়ৰশিপ বা ইয়াতে আমি দেখিছো এটা স্টার্টআপ কালচাৰ বিল্ড হোৱা লগতে এই ইনিশিয়েটিভ টুৰ আন্ডাৰতে আটল থিংক ট্যাঙ্ক ল্যাবস আমি দেখিছো আটল আমি সেন্টার্স দেখিছো সো yes the second option is also correct মানে এই option 2 correct হয় এতিয়া sustainable development index this is one of the major thing যোনটো পৰীক্ষাত আহে আৰু এবাৰো আহিব পাৰে sustainable development index ইন্ডিয়াত যদি চাই ইন্ডিয়াৰ কনটেক্সটত যদি চাই ডেভেলপ আৰু ৰিলিজ কাৰ দ্বাৰা কৰা হয় নীতি আয়োগৰ দ্বাৰাই কৰা হয় নীতি আয়োগে এটো ডেভেলপও কৰে ৰিলিজও কৰে আৰু এটো ট্ৰেকও কৰে তেওঁলোকে যে প্ৰগ্ৰেছ কি হৈছে sustainable development কেনেকুৱা ধৰণৰ হৈছে গুটে ডিস্ট্ৰিক্ট ওয়াইজ কেনেকুৱা ধৰণৰ ডেভেলপমেন্ট আহিছে সো yes নীতি আয়োগৰ দ্বাৰা এটো কৰা হয় লগতে সাস্টেইনেবল ডেভেলপমেন্ট গোলসও আপোনালোকে মনত ৰাখিব ঠিক আছে সো এক্ৰছ দা ষ্টেট ইউটি প্ৰমোট কৰা কোঅপাৰেট কৰা আৰু কম্পিটিটিভ ফেডাৰেলিজমৰ কাৰণে এটো বহুত মানে কাম কৰে ঠিক আছে সো yes আমাৰ সাস্টেইনেবল ডেভেলপমেন্ট গোল যোনটো ইনডেক্স আছে এই ইন্ডিয়া ইনডেক্স টু নীতি আয়োগৰ দ্বাৰা ৰিলিজ আৰু ইমপ্লিমেন্টেশন টু চোৱা হয় এতিয়া আহি গল জল জীবন মিশন কিন্তু নীতি আয়োগৰ দ্বাৰা ইমপ্লিমেন্ট কৰা নহয় এটো এটা flagship program হয় Ministry of Jal Shakti ঠিক আছে যোনটো এম কৰিছে প্ৰভাইড কৰিবলৈ functional household taps water tap water কিহৰ কাৰণে tap water connection for drinking safe drinking water so yes এটো নহব ইয়াৰ right answer তেন্তে আমাৰ 1 2 and 3 will be the right answer মানে again আমাৰ option A হ'ব ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰ next amar question to loi jao ami just give me a minute ha etia etu bor dhuriya ta question sabo ha consider the following statement about Jayantiya kingdom so yate koise Jayantiyas were Jayantiyas কোন আসিলে তেওঁলোক Jayantiyas সকল জুন সকল আসিলে মাৰ্টিয়াকল সোসাইটি হয় বুলি কৈছে আৰু লগতে কৈছে Jayantiya king
জয়ন্তীয়া কিং যোনজন আছিলে ধানমণিক তেখেতে হেল্প কৰিছে আহোমসকলক আগেইনষ্ট দ্য কছাৰী ইন 17th century তাৰপিছতে আৰু এটা প্ৰশ্ন দিছে যে তেওঁলোকৰ যোনজন লাষ্ট ৰুলাৰ আছিলে তেওঁৰ নাম কি আছিলে বিজয়া নাৰায়ণ ঠিক আছে তেওঁ সাৰেন্ডাৰ কৰিছে মুগলছ বিফোৰ দ্য ব্ৰিটিছ এৰাই ব্ৰিটিছ অহাৰ আগতে তাৰপিছতে এটা প্ৰশ্ন আছে যে জয়ন্তীয়া হিল টুডে ফৰ্ম দ্য পাৰ্ট অফ কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট অফ আসাম আজি 23 জুনত কি হয় 23 জুনত কাৰ্বি আংলং অটোনমাস কি পালন কৰো আমি ককসুদ আপোনালোকে যদি এনে ধৰণৰ এতিয়া আমি 23rd জুনত কি পালন কৰো হেতু আমি বৰ ধুনিয়াকে কি কৰো হেতুৰ আমি ফ্ল্যাশ কাৰ্ড বনাই বৰ ধুনিয়াকে আমাৰ ইনষ্টাগ্ৰামত আপলোড কৰো আপোনালোকে যদি সোশ্যাল মিডিয়া ইউজ কৰে মই দেখাই দিছো আপোনালোকক ঠিক আছে জাস্ট গিভ মি 1 মিনিট মই দেখাই দিছো আপোনালোকক only competition Assam বুলি আৰু only competition IAS Assam এইটো আমাৰ আজি এনেও 10,000 ফলোৱাৰ্সও হৈছে তাতে আমি সদায় কাৰ্বি আংলঙত কি এতিয়া কিহৰ কাৰণে 23 জুন ফেমাস হয় কাৰ্বি আংলঙৰ 75 ইয়াৰ্স কিহৰ কাৰণে পুৰা হৈছে সেই গুটেখিনি ডিটেইলছত দিয়া আছে ঠিক আছে বৰ ধুনিয়া আপোনালোকে কন্টেন্ট পাব এইটোত কমপ্লিটলি অসমীয়াত দিয়া হয় আৰু এটা মই দেখাইছো ঠিক আছে only competition IAS এই সেম কন্টেন্টটো আমি IAS ত just give me 1 minute এই সেম কন্টেন্টটো আমি IAS ত প্রভাইড কৰো মানে এটা হৈ যায় আমাৰ ইংৰাজীত at the same time আপুনি যদি ইংৰাজীত কমফৰ্টেবল নহয় অসমীয়াটো আমি প্রভাইড কৰো কাৰ্বি আংলঙৰ যে এই অটোনমাস ডে ইয়াৰ কারেন্ট এফেয়াৰ্সও আপুনি অসমীয়াত কোড পাব আমাৰ IAS চেনেলত পাব আৰু ইংলিশত কোড পাব আমাৰ এই আসামৰ চেনেলত পাব যত আজি 10,000 ফলোৱাৰ্সও কমপ্লিট হৈছে আপোনালোকেও ফলো কৰিব পাৰে ফৰ সাচ কারেন্ট এফেয়াৰ্স কন্টেন্ট বহুত ভ্যালু এডেড কন্টেন্টস খিনি আমি তাতে শেয়ার কৰো এনিৱেজ সো ইয়াৰে কি হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ প্ৰথমটো কি কৈছে যে ইয়াতে আমি যদি চাও তেতে জয়ন্তিয়াস belongs to কি জয়ন্তিয়াস কৰপৰা belongs to which cultural tradition ককসুন মোক কমেন্ট সেকশনত কক সো প্ৰথম আমাৰ যোনটো সোশ্যাল সিস্টেম তাতে আমি দেখিছো বা মাৰ্টিয়াকেল যোনটো আমি টার্ম ইউজ কৰিছো সো হে টার্মটো শুদ্ধ হয় প্ৰথম কথা কিন্তু জয়ন্তিয়া সকল belong to which cultural tradition মোক আপোনালোকে কমেন্ট সেকশনত জনাওক প্ৰথম কথা দ্বিতীয়তে আমি কি দেখিছো চাব হা দ্বিতীয়তে আমাৰ ইয়াতে দিয়া আছে যে জয়ন্তিয়া কিং ধানমণিক হেল্প কৰিছিলে তেওঁ আহোম সকলক এগেইনষ্ট কাছাৰী 17 সেঞ্চুৰীত সো স্টেটমেন্ট টুত আমি যদি চাও ইয়েস 17th সেঞ্চুৰীৰ যদি আমি কথা কও ৰজা ধানমণিক অফ জয়ন্তিয়াস তেখেতে এসিস্ট কৰিছে আহোম সকলক কিহৰ কাৰণে যেতিয়া তেওঁলোকৰ কনফ্লিক্ট হৈ আছিল এগেইনষ্ট কাছাৰী আৰু এটোৱে ৰিফ্লেক্ট কৰে এটা পলিটিক্যাল এলায়েন্স এক্সিস্ট কৰিছিলে সেই সময়ত ৰিজনাল পাৱাৰ্স বুৰৰ কাৰণে সো ইয়াৰ আমাৰ সেকেন্ড অপশন টু বা সেকেন্ড স্টেটমেন্ট টু শুদ্ধ হৈ গলে তে থার্ড জুনটো স্টেটমেন্ট টু কি হ'ব যে লাস্ট জুনজন জয়ন্তিয়া ৰুলাৰ আছিলে হেইজন হৈছে বিজয় নাৰায়ণ তেখেতে সাৰেন্ডাৰ কৰিছিলে বুলি কৈছে লাস্ট জুনজন ৰুলাৰ আছিলে বিজয় নাৰায়ণ তেখেতে সাৰেন্ডাৰ কৰা নাই মুগলক তেখেতে আলটিমেটলি ব্ৰিটিছ কন্ট্ৰোল যেতিয়া ব্ৰিটিছ কন্ট্ৰোল আহিছিলে তেতিয়াহে তেখেতে গুটে জয়ন্তিয়া কিংডম আন্ডাৰ ব্ৰিটিছ কন্ট্ৰোল আহি গৈছিলে মুগল অথৰিটি টু অহাই নাই তেন্তে এই স্টেটমেন্টটো শুদ্ধ হ'বই নোৱাৰে ঠিক ইয়েস ভেৰি গুড এই স্টেটমেন্টটো ইনকাৰেক্ট হয় নেক্সট আমাৰ যোনটো স্টেটমেন্ট দিয়া হৈছে যে জয়ন্তিয়াত আমি যদি চাও জয়ন্তিয়া হিলস are located present daysত আমি কোট চাও কোট লোকেটেড হৈ আছে present daysত কোট লোকেটেড হৈ আছে ওকে present daysত কোট লোকেটেড হৈ আছে মেঘালয়ত লোকেটেড হৈ আছে নেকি প্ৰেজেন্টলি কোট লোকেটেড হৈ আছে ককসুন জয়ন্তিয়া হিলস কোট লোকেটেড হৈ আছে সো ফৰ্মিং জয়ন্তিয়া হিলস যদি আমি চাও তেন্তে দে আৰ নট দ্য পাৰ্ট অফ কাৰ্বি আংলং ৰাইট সো ইয়াতে আমাৰ এটো শুদ্ধ নহয় কিন্তু কোট লোকেটেড হৈ আছে প্ৰেজেন্ট ডে জয়ন্তিয়া হিলস মোক কব ইয়াত এটো ফোর্থ স্টেটমেন্টটো ভুল হয়
ক'ত লোকেটেড হৈ আছে মোক কমেন্ট সেকশনত জনাব তাৰ পিছতে আমাৰ নেক্সট কোৱেশ্চনটো চাওক বৰ ধুনিয়া এটো কোৱেশ্চন এটা কি হুদিছে ইয়াতে কুছ কিংডম যে আছিলে সো হাৰি ইয়াতে চাব আপোনালোকে ওকে ইয়াতে স্টেটমেন্ট এটাৰ ভুল আছে হা এটো এক সেকেন্ড এটো মই এটো আকো ডিসকাস কৰিম অলপ পাছত নেক্সট 15 ত যাও হা অ্যাৰেঞ্জ দা ফলোইং তলৰ ফলোইং ইভেন্টস বোৰ অ্যাৰেঞ্জ কৰিব কৈছে ঠিক আছে ইন দা কাৰেক্ট ক্ৰনোলজিক্যাল অৰ্ডাৰত এটো কি কৰিব কৈছে স্টেটমেন্ট বোৰ চাব কৈছে যে সুকাফা এন্টাৰ কৰিছে আসামত আৰু এন্ড ফাউন্ড দা আহোম কিংডম বেটেল অফ সৰাইঘাট তাৰ পিছতে মোহাম্মদ ইনভেশন কৰিছে অফ কামৰূপ ডিউৰিং কিং পৃথু ৰিজনত তেওঁ আহিছিলে মোহাম্মদ আহিছিলে প্ৰথম বুলি কৈছে ঠিক আছে ইনভেশন হৈছিলে প্ৰথম বুলি কৈছে তাৰ পিছতে কৈছে ভাস্কৰ বৰ্মন ৰিজন এন্ড হিউএন সাং ভিজিট তাৰ পাছত হৈছে আৰু তাৰ পাছত ট্ৰিটি অফ ইয়ান্দাবো হৈছে কি হ'ব ইয়াৰ ৰাইট আনসাৰ হাৰিয়া মণ্ডলৰ বিষয়ে যোনখিনি আছিল কোৱেশ্চন হেইনি বহিম বাৰু হাৰিয়া মণ্ডল বা কুচ চিফ যোনজন আছিল ইয়াৰ আগৰ যোনটো প্ৰশ্ন কুচ ডাইনেষ্টিৰ হেতু পঢ়িম বাৰু হা তাতে অলপ ভুল আছে সেই কাৰণে মই নপঢ়িলো সো ইয়াৰ ৰাইট আনসাৰ কি হ'ব what will be the right answer ইয়াৰ কাৰণে আপোনালোকে কি চাব লাগিব যে ভাস্কৰ বৰ্মনৰ ৰিজন আৰু আমি যদি চাও যে সৰি ভাস্কৰ বৰ্মনৰ ৰেঞ্জ আৰু যদি আমি চাও হিউএন সাঙৰ অহাৰ সময় হেতু 594 560 CE হয় ৰাইট তাৰ পিছতে আমি যদি চাও এফালে মই ক্ৰনোলজিক্যালি কৈ দিও তাৰ পিছতে প্ৰথম যেতিয়া আমি মোহাম্মদ ইনভেশন অফ কামৰূপ দেখিছো হেতু কেতিয়াৰ হৈছিলে 1200 অৰ अराउंड 1206 CE হৈছিলে ৰাইট তাৰ পিছতে আমি সুকাফাৰ সময় কেতিয়া চাও সুকাফা কেতিয়া অসমত আহিছিলে 1228 হয়নে তাৰ পিছতে বেটেল অফ সৰাইঘাট 1671 তাৰ পাছত আমি যদি চাও ট্ৰিটি অফ ইয়ান্দাবো কেতিয়া হৈছিলে 1826 হয়নে 1826 সো ইয়াৰ ৰাইট আনসাৰ কি হ'ব ইয়াৰ ৰাইট আনসাৰ ভেৰি নাইস বহুতে দিছে বাৰু ইয়েস অপশন এ হ'ব ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰ নেক্সট আপোনালোকে চাওক নেক্সট মই মোৰ সাবজেক্টৰ কিবা কোৱেশ্চন পালে বেছি ভালকে আৰু পঢ়াম দেই ৰব হা পঞ্চায়তী ৰাজু চাব পাৰো আমি 21 নম্বৰ কোৱেশ্চনো চাব পাৰো ইকনমিৰ কিবা কোৱেশ্চন থাকিলে আৰু ভাল লাগিব পঢ়ি যি কি নহক ইকনমিৰ কিবা কোৱেশ্চন থাকিলে বহুত ভাল লাগিব ইকনমি হক বা ওয়ার্ল্ডৰ যোনখিনি আমাৰ ধৰিলক হেৰি আছে ইনষ্টিটিউশনছ বোৰ আছে তাৰখিনি ভাল লাগিব বাকি যি কি নহক এটা নেক্সট কোৱেশ্চন আমি লৈছো কোনটো কোৱেশ্চন নেক্সট কোৱেশ্চন আমি লৈছো 21 নম্বৰ কোৱেশ্চনটো আৰু ইয়াতে দিয়া আছে কনসিডাৰ দা ফলোইং স্টেটমেন্ট তলৰ কোনটো স্টেটমেন্ট শুদ্ধ আমাক খুদিছে প্ৰথম স্টেটমেন্টটো কি দিছে ন্যাশনাল পঞ্চায়তী ৰাজ ডে সেলিব্ৰেট কৰা হয় কেতিয়া বুলি কৈছে এটো সেলিব্ৰেট কৰা হয় 24 এপ্ৰিলত ঠিক 24 এপ্ৰিলত সেলিব্ৰেট কৰা হয় বুলি কৈছে প্ৰথম স্টেটমেন্টত আৰু কোৱা হৈছে ইয়াত যে এটো 73rd কনস্টিটিউশনাল এমেন্ডমেন্ট 1992 ত ৰিসিভ কৰা হৈছে দা এসেন্স অফ প্ৰেসিডেন্ট অফ ইন্ডিয়া ওকে অলৰাইট Number 2 statement to this the 73rd junto constitutional amendment asile amendment act asile hetu provide kore eta mandatory 3-tier system hobole karone panchayatot in all state regardless of their population size but population size matter nokore regardless of their population and size yate 3-tier eta system hobo lagibo aru next koise the act establish the state election commission to conduct all election to the panchayats ki hobo your right answer what will be the right answer prothom juntu amar statement to koise yer ki koise national panchayat raj day etu observe kora hoy 24th april juntu ki hoy juntu eta ki hoy juntu eta শুদ্ধ নে অশুদ্ধ koksun শুদ্ধ hobo ne অশুদ্ধ hobo etu প্ৰথম যোনটো আমাৰ প্ৰথম ন্যাশনাল পঞ্চায়ত ডে এটো
ইয়াতে 2010ত আমি দেখিছোঁ কমেমৰেট কৰা হয়নে নেশ্যনেল পঞ্চায়ত ডে চেলিব্ৰেট কৰা হয় 24 এপ্ৰিলত কাৰণ ইয়াতে আমি দেখোঁ যে 73rd কনষ্টিটিউচনেল এমেণ্ডমেণ্ট এক্ট 1992 সেই দিনাখনৰ পৰা কেম টু দ্য ইফেক্ট সেইটো ইফেক্টত মানে সেইটো কাম কৰা আৰম্ভ কৰিছিলে কিন্তু 1993ত আৰম্ভ কৰিছিলে চ' তাৰ কাৰণে আমি চেলিব্ৰেট কৰোঁ ঠিক আছে কিন্তু প্ৰেচিডেণ্টে যে এছেণ্ট দিছে এছেণ্ট টু দ্য এক্ট যে দিছে সেইটো কেতিয়া দিছে এপ্ৰিল 20 তাৰিখে 1993 ঠিক আছে চ' প্ৰথম যোনটো নেশ্যনেল পঞ্চায়তী ৰাজ ডে আমি অফিচিয়েলি ডিক্লেয়াৰ কৰা দেখা পাইছোঁ সেইটো কেতিয়া দেখা পাইছোঁ সেইটো প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ মনমোহন সিঙৰ সময়ত আমি 2010ত আমি দেখা পাইছোঁ ঠিক আছে চ' প্ৰথম ষ্টেটমেণ্টটো সেইটো কাৰণে কাৰেক্ট নহয় দ্বিতীয় ষ্টেটমেণ্টটোত আমাক কি কৈছে ইয়াতে কৈছে যে এই যোনটো 73rd কনষ্টিটিউচনেল এমেণ্ডমেণ্ট হয় এইটোৱে মেণ্ডেটৰী কৰি দিছে 3-tier চিষ্টেমটো মেণ্ডেটৰী কৰি দিছে চ' এইটো শুদ্ধ নে অশুদ্ধ হয়নে যে এইটো 3-tier চিষ্টেম আমি যদি দেখোঁ ভিলেজ ইণ্টাৰমিডিয়েট আৰু ডিষ্ট্ৰিক্ট লেভেলত আমি যদি চাওঁ তেন্তে আমি যদি চাইছোঁ এক্সেপশ্যনছ আছে স্মলাৰ ষ্টেটত বা আমি পপুলেশ্যন ৱাইজ 20 লাখৰ তলৰ যোনখিনি পপুলেশ্যন আছে তাত আমি দেখিছোঁ তাত কোনো কনষ্টিটিউট কৰোৱা হোৱা নাই পঞ্চায়তে তেতিয়া ইণ্টাৰমিডিয়েট লেভেলতো কাম কৰিব পাৰে চ' পপুলেশ্যন আৰু চাইজ মেটাৰ কৰে চ' এইটো অশুদ্ধ হয় ইয়াতে আমাৰ 3 নম্বৰটো কি দিছে ষ্টেটমেণ্টটো চাব যে এইটো এক্ট এষ্টাব্লিছ হৈছিলে এই এক্টটো এষ্টাব্লিছ হৈছিলে আণ্ডাৰ 243K ৰাইট ইয়াতে কৈছে যে এক্ট ষ্টেট কমিশ্যন কণ্ডাক্ট হয় অল দ্য ইলেকশ্যন অফ পঞ্চায়ত চ' আমি যদি চাওঁ এইটো কি হয় এইটো অপশ্যন বিটো কাৰেক্ট হয় বাৰু কাৰণ আণ্ডাৰ 243K যোনটো আছে চ' ইয়াতে এক্টে প্ৰভাইড কৰে কি কৰিবলৈ এষ্টাব্লিছমেণ্ট ষ্টেট ইলেকশ্যন কমিশ্যন ইচ ষ্টেটত প্ৰত্যেকটো আমাৰ ষ্টেটতো আছে ইচ ষ্টেটত হুইচ ইজ ৰেছপনচিবল ফৰ হোৱাট প্ৰিপেৰেশ্যন অফ ইলেক্টৰেল ৰুলছ হয়নে চ' য়েছ দ্য ৰাইট answer is option only B is correct means only 3 is correct ঠিক আছে all right moving ahead next আমি question to যদি চাওঁ next question to চাব হা next question to আমি যদি চাওঁ এটো বহুত ইম্পৰ্টেন্ট কোৱেশ্চন হয় খালি মই মোৰ সাবজেক্টৰ এটা কোৱেশ্চন চাওঁ ব্ৰিক্সৰো চাব পাৰো ব্ৰিক্সৰো বৰ ধুনীয়া কোৱেশ্চনছ আছে আৰু আমি ব্ৰিক্সৰ বিষয়ে পঢ়ি ল'বও পাৰিম ঠিক আছে ব্ৰিক্স ইয়াতে কৈছে which of the following groups consist entire country current member of BRICS এতিয়া as of now ব্ৰিক্সৰ কোন সকল কান্ট্ৰি মেম্বাৰ আছে বুলি কৈছে এই আনসাৰটো কোনে কোনে দিব পাৰে আগতে দি লওক তাৰ পিছতে we are going to discuss it different যে ব্ৰিক্স কি হয় we are going to discuss কি ব্ৰিক্স কি হয় হয়নে যে ব্ৰিক্স কিয় ইম্পৰ্টেন্ট ব্ৰিক্স কি হয় অল ৰাইট সো কি হ'ব ব্ৰাজিল ৰাছিয়া আৰু কিবা এড হৈছে নেকি ব্ৰিক্সত ব্ৰাজিল ৰাছিয়া তাৰ পিছতে আহি গ'ল আমাৰ চাইনা ইণ্ডিয়া চাইনা সাউথ আফ্ৰিকা আৰু ব্ৰিক্স সামিট এতিয়া হৈছে আপোনালোকে তাৰ বিষয়ে পঢ়িছে নে নাই পঢ়া আৰু ইট ইজ ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট ঠিক আছে ব্ৰিক্স সামিটটো বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট হয় তাৰ থিম বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট হয় আমি এপ্ৰিলতে এই গোটেই নিউজটো আমি পাই আহিছোঁ ঠিক আছে চ' ইণ্ডিয়াই ফৰ্মেলি লঞ্চ কৰিছিলে গোটেই চিনাৰিঅ'টো আমি তাৰ বিষয়েও পাতিম বাৰু প্ৰথমে আপোনালোকে ইয়াৰ আনচাৰ দিয়ক ঠিক প্ৰথমে আপোনালোকে ইয়াৰ আনসাৰ দিয়ক এতিয়া চাওক ব্ৰিক্সৰ যদি কথা কওঁ আমি আগৰ পৰাই আমি পঢ়ি আহিছোঁ ব্ৰিক্সৰ বিষয়ে যে ব্ৰিক্স কি হয় ব্ৰিক্স কিয় ইম্পৰ্টেণ্ট হয় যেনেকৈ এইবাৰ 2026ৰ যোনটো থিম আছিলে সেই থিমটো কি আছিলে বিল্ডিং ফৰ ৰেজিলিয়েন্স আছিলে building for resilience innovation and cooperation এইটো থিম 2026ৰ আছিলে য'ত আমি হোষ্ট কৰিছোঁ ইণ্ডিয়াই হোষ্ট কৰিছে 2026ৰ যোনটো ব্ৰিক্স লিডাৰশ্বিপ যোনটো সামিট ঠিক আছে ইয়াৰলৈকে আমিতো এইখিনিতো আমাৰ ক্লিয়াৰ হ'ব লাগিব কিন্তু তাৰ আগতে আমি কি ক্লিয়াৰ কৰিব লাগিব যে ব্ৰিক্সৰ মেম্বাৰ কাণ্ট্ৰিজ কেইটা কি হয় ঠিক আছে চাব মেম্বাৰ কাণ্ট্ৰিজ গিটাৰ বিষয়ে চাব যে মেম্বাৰ কাণ্ট্ৰিজ গিটা কি হয় প্ৰথমে মোক মেম্বাৰ কাণ্ট্ৰিজ গিটা কক তাৰ পিছতহে মই গোটেই বস্তুটো ভালকে আলোচনা কৰি দিম ব্ৰিক্সৰ বিষয়ে ঠিক
Okay, nice. BRICS আপোনালোকৰ BRICS নেটৱৰ্ক আৰ্টিফিচিয়েল ইণ্টেলিজেন্টৰ যোনখিনি তেওঁলোকে হেৰি কৰিছে এই গোটেইখিনি টপিক পৰীক্ষাৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট হয় ঠিক আছে এই গোটেইখিনি যেনেকৈ আমি এতিয়া ব্ৰিক্স বুলি ক'লে আমি যদি চাওঁ ব্ৰাজিল ৰাছিয়া ইণ্ডিয়া চাইনা আৰু কি আহে ইয়াতে আপোনালোকৰ আনসাৰ্সবোৰ দিব ঠিক আছে which of the following group consists entire country that are current members of BRICS Iran United Arab Emirates Egypt Ethiopia এইগিটা এড হৈছে নেকি ব্ৰিক্সত এইগিটা এড হৈছে নেকি ব্ৰিক্সত প্ৰথমে আমি হেতু জানিব লাগিব যে এজ অফ আমি যদি 2026 চাওঁ তেন্তে ইৰাণ United Arab Emirates, Egypt, Ethiopia, এই চাৰিটা নেশ্যন ফুল মেম্বাৰশ্বিপত আছে আমি আগতে এইটো ডিসকাসও কৰিছিলো ইয়াৰ এটা শৰ্ট ট্ৰিকও দিছিলো ইফ ইউ গাইজ আৰ লাইক আপোনালোকৰ যদি মনত আছে সো ব্ৰিক্সে কি কৰিছে আৰু মেম্বাৰ কান্ট্ৰিজ লৈছে আৰু তেওঁলোকে অফিচিয়ালি জয়েন কৰিছিলে 2024 1 জানুৱাৰীত কিন্তু এতিয়া আমি কাৰেন্টলি ফুল মেম্বাৰ হিচাপে তেওঁলোকক মানিব পাৰো কোন কোন ব্ৰাজিল ৰাছিয়া ইণ্ডিয়া চাইনা সাউথ আফ্ৰিকা ৰাইট আৰু নিউ মেম্বাৰ হিচাপে আমি এইগিটা কান্ট্ৰিক মানিম ইৰাণ তাৰ পিছতে আমাৰ UAE তাৰ পিছতে আমাৰ আহি গ'ল ইজিপ্ট ইথিওপিয়া এইগিটা কান্ট্ৰি আমাৰ নতুন হয় আৰু আমি এক্সপানশন 2024ত দেখা পাইছিলো যেতিয়া 15th ব্ৰিক্স সামিট হৈছিল সেই সময়ত এইগিটা কান্ট্ৰিয়ে জয়েন কৰিছে এতিয়া ব্ৰিক্সৰ বিষয়ে আপোনালোকে কিছুমান ইনফৰমেশন জানিব লাগে যেনেকৈ 2026ত কোনে হোষ্ট কৰিছে কি আছিল তাৰ থিম দিজ অল আৰ ভেৰি ইম্পৰ্টেন্ট সেইখিনি বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হৈ যায় এনিৱেজ Moving ahead, next question to ami sao. Next question to ki ase beam steak or eta question ase beam steak কি হয় প্ৰথমে মুক লাগে যে beam steak কি হয় এইখিনি কোৱেশ্চনস কিন্তু আপোনালোকে আহিব বুলি ভাবিব পাৰে হা আৰু ইয়াৰ এই কোৱেশ্চনটো বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় এটো চাই লও আমি আগতে কনসিডাৰ দ্য ফলোইং স্টেটমেন্ট পলিটিক্যাল ট্ৰানজিশন অসমৰ বিটুইন 1838 কৈছে যে বৰ্মা সকলে অকুপাই কৰিছে আসাম 1819 চনত আৰু তেওঁলোকে he কৰিছে expelled by the British in 1824 এটো মানে পাৱাৰ শিফটিংৰ কথা কৈছে তাৰ পিছতে কৈছে যে Treaty of Yandabo 1826 এটো ফৰ্মালি এন্ড হৈছে Burmese control over Assam তেতিয়া তাৰ পিছতে কৈছে পুৰন্দৰ সিংহ তেখেতে ৰুল কৰিছে আপাৰ আসামত as British supported ruler from 1833 to 1838 তাৰ পিছত এটা স্টেটমেন্ট আছে যে after 1838 অসম fully annexed হৈছিলে ব্রিটিশ ইন্ডিয়াৰ দ্বাৰা আৰু এডমিনিষ্ট্ৰেশন পাৰ্টটো বেংগল প্ৰেসিডেন্সিৰ পাৰ্ট আছিল বুলি কৈছে administered as the part of Bengal presidency কি হ'ব ইয়াৰ ৰাইট আনসাৰ এটো কিন্তু খুব ধুনিয়া এটা প্ৰশ্ন হয় হা যেনেকৈ আমি যদি চাও যে বাৰ্মিজ সকলে কেতিয়া আসাম অকুপাইড কৰিছিলে বাৰ্মিজ সকলে সেই ইয়াৰটো আমি গম পাব লাগিব 1819ত ডিউৰিং ফাৰ্স্ট এংলো-বাৰ্মিজ ওয়াৰ হয়নে আৰু এটো ব্রিটিশ ফোর্স ড্ৰপড আছিল 1824ত সো প্ৰথম স্টেটমেন্টটো আমাৰ কি হ'ল প্ৰথম স্টেটমেন্টটো আমাৰ শুদ্ধ হৈ গল দ্বিতীয় স্টেটমেন্টটো শুদ্ধ হয় আমাৰ যে ট্ৰিটি অফ ইয়ান্দাবো 1826 ৰ হয় আৰু ফৰ্মালি এটো এন্ড হৈছিল কেতিয়া এন্ড হৈছিল ফাৰ্স্ট এংলো-বাৰ্মিজ ওয়াৰৰ সময়ত এন্ড হৈছিল ঠিক আছে আৰু তাৰ পিছতে আমি দেখিছো গুটে ট্ৰান্সফাৰ আসাম টু ব্রিটিশ কন্ট্ৰোল হৈ গল স্টেটমেন্ট থাৰ্ডটো শুদ্ধ হয় যে ব্ৰিটিছে ৰিস্টোৰ কৰিছিল আমাৰ পুৰন্দৰ সিংহক এজ ৰুলাৰ অফ আপাৰ আসাম কেতিয়া 1833 বাট তাৰ পাছতে আমি দেখিছো যে ব্রিটিশ ডিপেন্ডেন্ট বেছি হৈ গৈছিল আৰু তেতিয়া হেতু ইমান ভালকে ফাংশনালাইজ নহল কিন্তু স্টেটমেন্টটো শুদ্ধ হয় তাৰ পিছৰ স্টেটমেন্টটো যোনটো আমি দেখিছো যে 1838ত যদি আমি চাও টু বি প্ৰিসাইজ ব্ৰিটিছৰ আমি
যদি চাওঁ ব্ৰিটিছে এবলিছ কৰিছিলে কি এবলিছ কৰিছিলে পুৰন্দৰ সিংহৰ ৰুল আৰু এনেক্স কৰিছিলে গোটেই টেৰিটৰী অসম তাৰ পিছতে বেংগল প্ৰেসিডেন্সিৰ আন্ডাৰত আহি গৈছিলে হয়নে সো এইটো আনসাৰো শুদ্ধ হয় এইটো স্টেটমেন্টটো শুদ্ধ হয় আনটিল ইট ওয়াজ কনস্টিটিউটেড আ সেপাৰেট চিফ কমিশনাৰ প্ৰভিন্স কেতিয়া হেতু 1874 ৰ কথা তাৰ পাছৰলৈকে তাৰ আগৰলৈকে নাছিলে সো এইটো শুদ্ধ হয় ৰাইট So, amar etia huddho gute gitai holge 1 2 3 4 is right. All right. Moving ahead, etia ami beleg eta proshno loi jodi ja beam stake ot ami asilu. Eta beam stake koise je beam stake or statement or bhitorot kuntu statement huddho hoy regarding marine research network. Mane beam rain je ase he beam rain or uporot koise je etu eta flagship initiative hoy Ministry of Earth Science explore koriboloi deep sea minerals in Bay of Bengal. Tar pisode next koise je initiative etu officially launch kora hoisile 2024 sonot aru officially launch kora hoisile 2024 sonot aru initial announcement kintu Colombo Beamstake Summit juntu asile 2022 sonor tetiai hoi goisile je tetiai initial তেওঁলোকে কি কৰি লৈছিলে তেতিয়া ইনিশিয়ালি তেওঁলোকে হেৰি কৰি দিছিলে যে এনাউন্সমেন্ট কৰি দিছিলে ইনিশিয়াল এনাউন্সমেন্ট হৈ গৈছিলে থাৰ্ড টু কৈছে যে এটো ফোর্স বিল্ডিং হয় সাইন্টিফিক ক্যাপাসিটি মানে তেওঁলোকে ফোকাস কৰিছে বিল্ড কৰিবলৈ সাইন্টিফিক ক্যাপাসিটি থ্ৰু ইনষ্টিটিউশনাল লিংকিং আৰু অফাৰ কৰে তেওঁলোকে টুইনিং ৰিসাৰ্চ গ্ৰান্টস আৰু স্প্লিট সাইট পিএইচডি ফেলোশিপও তেওঁলোকে প্ৰভাইড কৰে এতিয়া এই কেটাৰ ভিতৰত আমাৰ কোনটো হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ what will be the right answer What will be the right answer? Yar karne apnaloke ki janibo lagibo beam stake janibo lagibo. First you have to know beam stake je beam stake apnaloke ba beam rain or kotha hunise ne apnaloke hoy ne beam rain eta initiative asile kihor initiative asile jodi apnaloke hunise tente gom pabo beam rain etu eta initiative asile Ministry of External Affairs or MEA eta initiative asile aru etu Ministry of Art Science or nasile baru so etu kihor karne focus korisile marine challenges khini junkhini asile aru sustainable fisheries junkhini ami solabo bisarislu ba mining tar karne asile so prothom statement to amar bhul hoy দ্বিতীয় স্টেটমেন্টৰ মতে কি দিয়া আছে দ্বিতীয় স্টেটমেন্টৰ মতে দিয়া আছে যে এটো এটা ইনিশিয়েটিভ অফিশিয়ালি লঞ্চ কৰা হৈছে কেতিয়া বুলি কৈছে অফিশিয়ালি এটো লঞ্চ কৰা হৈছে 2022 যেতিয়া বিমষ্টেক কলম্বোৰ সামিট হৈ আছিল মানে কলম্বোত বিমষ্টেকৰ সামিট হৈ আছিল তেতিয়া হৈ আছিল ইয়েস তেতিয়াৰ হয় আৰু তাৰ পিছতে মিনিষ্ট্ৰি অফ এক্সটাৰ্নাল এফেয়াৰে আহি 2024 চনত এটো কি কৰি দিলে 24 চনত অফিশিয়াল কৰি দিলে সো ইয়েস শুদ্ধ তাৰ পিছতে কি কৈছে এটো ফোকাস কৰে বিল্ড কৰিবলৈ স্পেসিফিক্যাল বিল্ড কৰিবলৈ সাইন্টিফিক ক্যাপাসিটি বা সাইন্টিফিক আমি কব পাৰো যে এটো এটা কোৰ মেকানিজম হিচাপে কাম কৰিব বিচাৰে এটো ইনভলভ কৰিব বিচাৰে কি ইনভলভ কৰিব বিচাৰে ইনষ্টিটিউশন লিংকেজ টু কিহৰ কাৰণে যাতে বিমষ্টেক পাৰ্টনাৰ কান্ট্ৰিজ বুৰ বা পাৰ্টনাৰ নেশনস বুৰৰ ৰিসাৰ্চ গ্ৰান্ট হক তেওঁলোকে টুইনিং ৰিসাৰ্চ কৰিব পাৰক তেওঁলোকে সেপাৰেট ৰিসাৰ্চ কৰিব পাৰক সেপাৰেট সাইট ৰিসাৰ্চ কৰিব পাৰক মানে স্প্লিট সাইট ৰিসাৰ্চ কৰিব পাৰক পিএইচডি ফেলোশিপ দিব পাৰক সো তাৰ কাৰণে কাম কৰি আছে yes এটো স্টেটমেন্ট শুদ্ধ হয় সো ইয়াতে আমি কি দেখিছো অকল আমি দেখিছো যে which of the following statement is correct কি হ'ব ইয়াৰ ৰাইট আনসাৰ বি টু হ'ব ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰ ঠিক আছে all right moving ahead বাকি আমি আৰু ডিসকাস কৰিম বাৰু এই কোৱেশ্চনস খিনি মই এটা কোৱেশ্চন আপোনালোকক হোমৱৰ্ক দি যাও 38 নম্বৰ কোৱেশ্চনটো আপোনালোকক মই এজ হোমৱৰ্ক দি গৈছো এই 38 নম্বৰ কোৱেশ্চনটো আপোনালোকে আলোচনা কৰক ঠিক আছে আৰু মোক আপোনালোকে কমেন্ট সেকশনত জনাব হা 38 নম্বৰ কোৱেশ্চনটো আপোনালোকে মোক কমেন্ট সেকশনত জনাব এটো আপোনালোকৰ কাৰণে হোমৱৰ্ক হয় ঠিক আছে সো চলো
আজিৰ কাৰণে ইমানেই, এইটো বৰ ভাল মক টেষ্ট, কিন্তু আপোনালোকে যদি দিব বিচাৰে এই মক টেষ্টখিনি দেন ডাউনলোড আৱাৰ এপ, আপোনালোকে আমাৰ এপ্লিকেশ্যন অনলি কম্পিটিশ্যন IAS ডাউনলোড কৰিব পাৰে, ঠিক? Okay, so thank you guys, thank you for joining me. We'll meet again. Kaile ami আকৌ লগ পাম. Better questions of till then keep learning. Thank you.